Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саҥа күн сахалыы таһаарытын, эһиэхэ анаан саҕалыыбыт ыытааччылар Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу күн эһиэхэ олус диэн элбэҕи эрэннэрэр буоллун, туппукку тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин уонна бары ситиһиини аҕаллын. Оннук. Себоттон бүгүн күндү биһи көрөөччүлэрбит алтынньы 23 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, онтон бээтинсэ дойдубутугар реклама үлэһиттэрин күнэ эбит. Оттон ханнык рекламалары биһиги хаама өйдөөн хааллыбытый? Хаҥа дьылы тыынын аҕалар Кока-Кола рекламата. Туох диэн? Биле праздник нам приходит, праздник нам Араас приходит. гирляндалардаах улахан массыынаны көрдүбүт даҕаны хадar мен хаҥа жыл кэлэн иһэр тыына кэлээччи диэн. Оны тэҥэттэн эмиэ өйдүүр буолуохтааххыт Баунти, райское наслаждение диэн. Урукку урукку биллэрилэр наһаа рекламалар наһаа элбэхтэрэ өссө маннык рама диэн арыы баарда диэн. Оны наһаа үчүгдүк эмиэ рекламалааччылар ону рекламаны киһи эмиэ сатаан оҥоруон наада. Сахабыт сиригэр аны маннык туох биллэрии курдук эмиэ баарда. Улахан баннер Улахан баннер куоракка. баар этэ. Ийээ, Билин да бар. Аха, ийээ, кэлэн иһэбин, туга атыылаһабыный диир, аны ийэтэ этэр, хуох тугу да ылыма, эн квартирата атыылас уонна туспа олор диэн баран ханнык эрэ туох ипотечное агентство тугун хоруйбуттар этэ. Ити курдук оттон араас рекламалары оҥороллор. Ону тэҥэ туох күнэй? Саха сиригэр бүгүн ювелирнай уонна алмааһы кырыылыыр промышленность үлэһиттэрин күнэ. 1905 сыллаахха Борис Пастернак Нобелевскай премия лауреатынан буолбут эбит бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна 1914 сыллаахха Лондоҥҥа хирург Жозеф Карпио Европаҕа бастакы пластическай операцияны оҥорон саҕалаабыт эбит. Онон идэлээх дьону бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Итиэннэ WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Оннук. Биһини кытары бииргэ буолуҥ, оттон халлааммыт бүгүн хайдара биллэ Тымныйбыт. Тымныйбыкка ыла буолбут. Онон дьэ халлаан туругар киириэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 14-19 градус тымныы, күнүс 4-9 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 9-20 градус тымныы этэ, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 14-22 градус тымныы, күнүс 6-7 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 2-9 градус тымныы этэ, күнүһүн 3 градус тымныы уонна 5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чаас туругунан 8-13 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 4 градус тымныы этэ, 2 градус сылаас, күнүһүн 2-7 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарга 3-15 градус тымныы этэ, сарсыарда күнүһүн 1-12 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 15-17 градус тымныы, күнүһүн 10-15 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 7-13 градус тымныы этэ, күнүһүн 4-11 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4-6 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит халыннык таҥнаһыдьыҥ, бэйэҕитин харыстааҥ уонна билигин үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бараргытыгар хайаан даҕаны мааскаларгытын, бэрчээккэлэргитин кэтэргитин олох умнумаҥ. Уонна илиигитин мэлдьи сууна сылдьын, уонна антисептиктаах буолуохтааххыт ыстарына сылдьын. Дьулус оттон эн киһини көрдө көрөөт маннык майгытын хигилтин кини хайдаҕын быһаарыаххын сөп дуо, холобур маннык сыанабыл биэрэн. Эн кинини чөйдү билбэккин, уонна көрөөт даҕаны сорох дьон оннук быһаараллар батта. Эн оннук быһаараҕын да дьону? Тон хороҕор булааны биле бастаан кэллэҕинэ бир кэпстэн көрөр булаан диye. Ата көрдөххүнэ булааны тутатына баһарбатын бул хороҕор булааны наһаа үчүгэй дьоннор биле майгылар куһаан хоҕус булааччы дии. Онтон булааны хорохтор таннартан буолар. Хап ол эрэ биле мана кэпсэттэххинэ киһи үчүгдүк билэр. Киһи таайан билбэт. Онон күндү көрөөччү эн баҕар ман уйулҕа үөрэхтээҕин көрбүт дьоннор бар башы тутатына барытын билэр. Харахтарынан хайдах көрөллөрүттэн кытта бартын баһарар дьон баараллар. Билэҕин да? Тан ха харахтарынан бута мандык сыра. Кырды кэпсэтим даҕаны билэбин. Хайдах таҥна хаптаһа дьалларыттан кытта баһараллар, хайдах көрөллөрүттэн, хайда тутталларыттан, хапталларыттан кытта баһарааччылар дим. Онон күндү көрөөччү эн төһө баһараҕаны киһи майгытын сигилитин көрдө көрөөттөҕүнэ баһаалыста санааларгытын бу темаҕа суруйуҥ. Нүөмэрбит 8 914 279 22 62. Аны туран бүгүн Дьулус биһиги наһаа интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт, темалардаахпыт. Ол курдук оттон паром хырыытын туһунан биһиги билиэхпит. Паром хырыыта хаһан тохтууруй, сыаната уопсайынан төһө буолбутуй, төһө ыараабытый. Маны барытын быһаарыахпыт. Ону тэҥэ поле Чудеска кыттыбыт уол биһиэхэ кэлиэҕэ, устудьуон. Итиэннэ нам быраастарын биһиги нам быраастарын кытта билигин олох отор кэминэн биһиги холбонуохпут. Саҥа оборудование туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна күндү доҕоттор, дьэ, киэһэ ахсын дьэ бары кэтэһэ-кэтэһэ күүтэр кэтэһэр буоллубутчу. Ол кэмҥэ просто батсаабынан дьэ ол киинэни сериалы барытын ырытар бу интернет күүс көрөлүүрүһү, телевизор хас биирдии ыалга холбонор дьэ. Бу манна Сусанна диэн оруолу Сусаннаны оонньуур кыыс оруолун дьэ бары сэҥээрэн көрөҕүт. Кинини биһиги бу студиябытыгар бүгүн ыалдьытатыахпыт. Онон сарсыардаттан биһигини кытары бииргэ буолуҥ, олох күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы бу күҥҥэ сулустар тугу кэпсииллэрин болҕойуҥ. Хой бэлилээхтэр. Сөҕүмэр сону истиэххин сөп, күн икки саҥаргар быдан өйдөөхтүк, утумнаахтык толкуйдуоҥ, дьону кытта алтыһаргар элэккэй буол. Оҕус бэлилээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, дьон хас биирдии тылыттан иҥнимэ, күҥҥүн былаанын хото таарарыҥ ордук. Игирэлэр, урут бииргэ тапсан үлэлээбит дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэҕин анаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлилээхтэр, баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм, дьиэ кэргэҥҥэр инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик сырдат. Хахай бэлилээхтэр, күн бастакы аҥарыгар тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын аҕыл буоларыҥ ирдэнэр, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар түгэнигэр кыыһырыма, санааҕа ылларыма. Кыыс бэлилээхтэр, бэйэҕин үчүгэйдик хонтуруоллуу сырыт, соччо билбэт эйгэҕэр болҕомтолоох докумуону кытта үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһын бэлилээхтэр, Бэйэҕэр олус эрэллээххин, тулалыыр дьонуҥ эйигин убаастыыллар, эйиэхэ эрэнэллэр, онон кинилэр эрэллэрин түһэн биэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ, уруккуттан кыайан түмүктэммэтэх үлэҕин ылсарыҥ үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр, алтыһар дьоҥҥор наһаа эрэнимэ диэн сулустар сүбэлииллэр, аһыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр, доруобуйаҥ баарын биллэриэ. Чубуку бэлиэлээхтэр, мунньуллубут үлэҕин барытын наарда, иллэҥ кэмҥин туһалаахтык атаара сытаа, кыра сыаналаах малгын үчүгэйдик көрүнэ сырыт, сүтэриэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, түһүүлээх-тахсыылаах күн, төрөппүттэриҥ тылларыттан тахсыма, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балыктар, чугас киһиҥ кистэлэҥин арыйа сатаама, дьону өһүргэтимэ, дьыалаҥ атахтаныан сөп. Күнү доҕоттор салгыыбыт биэриибитин. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар ситиһиилээх буолун, улуустарбыт элбэҕи эттилэр, оттон бүгүн бээтинсэ күн буолар, онон дьэ бүтэһик үлэ-үөрэх күнүн күүстээхтик, хаачыстыбалаахтык оҥороргутугар ыҥырыахпыт этэ. Сөп оттон сотору кэминэн өссө күндү көрөөччүлэрбит тускул билгэтэ дьэ халлааммыт кэлэр нэдиэлэ хайдах буолар, өссө тымныйар да эбэтэр төттөрүтүн ириэрии буолар да ону сотору кэминэн тускул иһитиннэриэҕэ. Билигин тэттик сонуннар. Кириэп ОРВИ туран Чурапчы улууһун дьаһалтата маассабай муҥханы ыытары боборго быһаарынна. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата Эдэр саас сайтыгар иһитиннэрдэ. Чурапчы баһылыга Андрей Ноговицын социальнай ситимнэргэ быһа эпииргэ билигин улууска Мырыла нэһилиэгэр эрэ коронавируска сутуллуу түбэлтэтэ бэлиэтэнэ илик диэн эттэ. Бу нэһилиэк олохтоохторо баар миэрэлэри хааччахтааһыны барытын тутуһаллар, бэл саас бултаабатахтар эбит. Манна эбэн эттэххэ, быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маассабай муҥха эмиэ бобуллунна. Бу күннэргэ атын да улуустарга быһаарыныыны ылыналлара буолуо. Салгыы барабыт Ленин орденнаах Элгээйи совхоз Элгээйитээҕи отделениетын Дьуоҕалаах үүт табаарынай фермата бөдөҥсүйэн тэриллибитэ бастакы племенной ынахтар Мирнэйтэн аҕалбыттара биэһин сылынан сквер памятник оҥотторорго ол саҕана үлэлээбит эдэр ыччаттар, комсомолецтар аҕа саастаах көлүөнэлэрбитин кэриэстээн өйдөбүнньүк сквер памятник оҥотторорго үбүнэн күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Уонна бу Дьуоҕалаах кэллэктиибин аатыттан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлээн тураннар бу үтүө үйэтитии тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Сиһилии билсэр нүөмэргит 8 984 113 930. Раиса Николаевна Иванова эбэтэр Элгээйи олохтоох дьаһалтатыттан эрийэн билсиҥ. Дьокуускай куорат учуутала Дмитрий Ковальский бастакы канал ыытар «Давай поженимся» биэриигэ уһуллунна. Киниэхэ биэрии редактора аан бастаан Инстаграмҥа суруйбут. Дмитрий бастаан итэҕэйбэтэх дьээбэлилэр дии санаабыт, онтон эрийбиттэригэр дьэ итэҕэйбит. Хас да түһүмэхтээх тест уонна кэпсэтии түмүгүнэн биэриигэ уһулла кэл диэн ыҥырыллыбыт. Проеһын итиэннэ олорор сирин барытын төлөөбүттэр. Устуу олус холкутук ааста, сценарийа суох, барыта чахчы диэн эппитин Саха Дэй иһитиннэрэр. Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар аатырбыт снайперга Иван Кульбертиновка памятник туруордулар. Салгыы барабыт. Аэрофлот авиакомпания дойду иһинэн көтөр рейсилэрин хойутаатахха билети босхо төннөрөр кыахтанаҕын диэн этэллэр. Бу туһунан РИА Новости суруйар. Мантыбыт биир ноолоох. Сөмөлүөт эйигинэ суох көппүтүн кэннэ 30 мүнүүтэ ааспытын эрэ кэннэ биирдэ босхо төннөрөр кыахтааххын. Сиһилии Аэрофлот сайтыгар билсин. Дьэ ити курдук эһиги бэйэҕит эмиэ тэттик сонуннардаах буоллаххытына, баһаалыста биһи WhatsApp-пыт нүөмэрбитигэр барытын ыытан иһин диэн ыҥырабыт. Аны турар оттон номнуо кыстык хаарбыт түстэ дии. Ол эрэн Дьулус, бу биһиги тымныыбыт полигар Өймөкөөҥҥө хаар өссө даҕаны. Хабыс сирин олохтоохторо ыраах Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгиттэн сайаҕас сарсыарда буолуохтун, эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн алтынньы 22 күнэ. Көрөргүт курдук, бу Өймөкөөн улууһун сирэ харааран турар. Баччааҥҥа дылы хаар түһэ илик. Наһаа дьикти сыл буолла. Олохтоох кырдьаҕастар кэпсииллэринэн, 98-99 сылларга сайын улахан баһаар турбут сылыгар бу курдук эмиэ хаара суох сыл буолбут эбитэ үһү. Кыһыны быһа улаханнык хаар түспэккэ туран баран, кулун тутар ыйга сыллааҕы нуорма хаарын тоҕо тэбээн биспитэ диэн кэпсииллэр. Ити курдук биһиги баан дьыл буолан ханна да уу суох, хаар суох, сылгы уулаабат. Билигин даҕаны дьоннор забойдана иликтэр. Биһиги оттон бу Чысхаан дойдутугар олорор дьоннор хаарбытын кэтэһэбит күн ахсын, хаарбытын аҕынныбыт аҕай. Бу сарсыарда кэпсээбиттэринэн Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгэр бөлүүн хаар түспүт үһү, онон биһиэхэ даҕаны аҕыйах хонугунан хаарбыт түһэр ини диэн эрэнэбит. Уонна Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар үтүө сарсыарданы баҕарабыт. Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгиттэн Евдокия Готовцева. Евдокия Готовцеваҕа биһиги махтанабыт, дьэ ити курдук дьикти көстүү Бачааҥҥа диэри Өймөкөөҥҥө хаардара түһэ илик эбит. Маны Тускул туох диэн этэр эбитэ буолла? Сиһилии ону Тускул билгэтин көрүөххэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр. Бокуруоп күн хаардаах, арҕааттан тыаллаах этэ. Онон улахан тымныылар сэтинньи 21 күнүн Михайлов таҥара кэнниттэн түһүөхтэрэ. 40 хонук сылаас туруоҕа. Билигин алтынньы 24 күнүттэн 29 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга билигин халлаан түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы турар, күнүскү өттүгэр 6-7 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ, чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус буолуоҕа, күнүһүн 9-8 градус буолуоҕа. Билигин киин улуустарга лаппа хаар түстэ, ол курдук былырыыҥҥа тэҥнээтэххэ балайда уонча сантыметрынан халыҥ, билигин 19 сантиметрдаах хаар түстэ киин улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга хаар эмиэ тон орто оҕус, билигин Бүлүү эҥэр улуустарга барыларыгар 10 сантиметр халыҥнаах хаар түһэн турар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ балай даҕаны сылаас турар диэтиххэ наада. Ол бу суббота өрөбүл күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Түүҥҥү өттүгэр 2-7 градус тымныы буолуоҕа уонна кыратык хаардыа даҕаны, ардахтыа даҕаны. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин хотугу полюс диэтэххэ уруккуга тэҥнээтэххэ сылаас турар. Ол курдук түүҥҥү 9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы буолар. Күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин күнүһүн 5 градус тымныы, түүнүн 16 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 16-17 буолар, күнүһүн 15-16 градус тымныы буолар. Онда манна эмиэ хаар олох кэмчи диэн этиэххэ наада, 5-6 эрэ сантыметрдаах хаар түһэн турар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин эмиэ халлаан сылаас турар. Күнүскү өттүгэр 3-4 градус тымныы, түүҥҥү өттүгэр 9-6 градус тымныы. Ол гынан баран бу оптуорунньуктан саҕалаан эмиэ манна тымныйар. Сэрэдэ күн уонна чэппиэр күн түүнүн 13-12 буолар, күнүһүн 12-11 градус буолар. Дьаны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар эмиэ билигин халлаан түһэр даҕаны тахсар даҕаны билигин 3-14 градус тымныы, күнүскү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 8-14 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус тымныы уонна күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Ол манан мин арха бу Арктиканы улуустары сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу субуота, өрөбүл уонна бэнидиэнньик күннэргэ сүрдээх улахан буурҕа түһээри турар. Субуотаҕа сөкүүндэҕэ 22 миэтэрэлээх буурҕа, өрөбүлгэ 24 миэтэрэлээх буурҕа, онтон бэнидиэнньиккэ олохтооно манна улахан буурҕа, ол курдук 26 сөкүүндэҕэ 26 миэтэрэлээх буурҕа түһээри гынар. Онон бу күннэргэ кэлиини баран тохтотон сэрэнэн сылдьын. Билигин күҥҥэ улахан уларыйыылар тахсан эрэллэр. Ол курдук, холобура, бу 20 сылтан саҕалаан күммүтүгэр 25 цикл диэн киирдибит. Ити 11 сыл буола-буола буолар. Онон дьэ билигин курааммыт чугаһаата. Курааммыт бу 25 сыллаах кириэхтээх. Ол билгэтэ быйыл сайын буолла. Ону таһынан бу күҥҥэ эмиэ улахан эстиилэр буоларындарынан сибээстээн бу алтынньы 21, 25, 28 күннэригэр улахан эстиилэр буолаллар. Олор сиргэ дьайыылара улахан буолар. Онон киһи киһиэхэ дьайыы Онон киһиэхэ дьайыыта улахан буолар, ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар, ыраах айаннааччылар сынньана-сынньана айанныыргыт наада. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускулбут халыҥ таҥаһын хонун кэппит дии. Ол аата араас тымныйыһы быһылаах ааспыт таһаарыыларга куопталаах эрэ турар этэ. Ол аата халлааммыт арыый да кыра-кыралаан сөрүүдүйэн эрэр быһыыта. Себутун салгыы баран иһэр эполох илдьиттэргэ WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Сөп эһиги эмиэ ыыта турун. Биһиги нүөмэрбит өрүү 1 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ. Дорооболорун харах диэн киһи сиэркилэтэ буолар. Харах быһыытынан олоруутунан киһи киһиэхэ утары көрдөҕүнэ барытын баһарыахха сөп киһи хараҕынан. Мин билэбин харах көрүүтүнэн киһини үчүгэй майгылаах, үтүө санаалаах киһи хараҕыттан хараҕыттан көрөрүттэн биллэр диэн. Көрөрө мин диэкки дьулсуйнинна. Ди аты мен Дьон эмиэ ник олорон эрэ көрөн быһаара олорор буолуохтаахтар көрө түһүөххэ. Ота халгыы манна этэллэр, хеп кэтэҕит диэбиттэр. Дорооболорун харах диэн киһи сиэркилэтэ буолар. Харах быһыытынан, олоруутунан киһи киһиэхэ утары көрдөҕүнэ барытын быһаарыахха сөп киһи хараҕынан. Мин билэбин харах көрүүтүнэн киһини үчүгэй майгылаах үтүө санаалаах киһи, киһи хараҕыттан көрөрүттэн биллэр диэн. Уонна киһи эмиэ маннык ауралаах буолар диэн этэллэр дии Дьулус. Ханна эми киһини кытта хатар маннык ыарахын баҕайы маннык баттыыр курдук баттыыр курдук буолан хөп онтон чэпчэки дьон диэн эмиэ баар буолаллар диэн. Ол дьоннор билен наар маннык биле позитивно хаджар маны үөрэ көтө олох биле ыстана дая хаджар жаран кеди хаджар дьонук тахыртаха бэйэни мен барта хатаны барта үчүй боло дихертаха хадыр барта табылла хаджар онто билер да уже наалайдым уже барта туган дихертахтан маннык туйохпун багардым хайохпун багардым оннук кеме хадыр маннык бэн бэҕэр ылан биһаан хадыр кинен нергетин оннооҕор били дьон хаҥааҕырдаатаҕана тэҥҥэ хаҥаарсаҕан ол курдук буолаа өссө ааҕыкка Аха, мин дьон майгытын сигилигин хайдах киһитин көрдө көрөөт билэбин диэн суруйаллар. Холобур, куһаҕан киһи таһыгар олордохпуна бэйэбин нууччалыы тахха не о реймен баһаста не уютно чувствую. Мектиэтигэр төбө мигин ылдьан барааччы. Быраастара түмсэннэр билигин аан дойду үрдүнэн бүрүүкээн турар коронавирус ыарыытын бопсор анал оборудованиены балыыһаларыгар көмө быһыытынан туттардылар. Билигин быһа сибээскэ эдэр быраастар түмсүүлэрин салайааччыта Петр Максимов быһа холбонуоҕа. Быһа эпииргэ тахсыахха. Петр Петрович үтүө сарданан. Үтүө сарда буолуохтун, саҥа күн көрөөччүлэрэ, Саха сирин олохтоохторо. Аха. Дьэрем кэпсээр баһаалса бу туох оборудованиетын ыллыгытый? Ити буоллаҕына биһи кислородный концентратор диэн аппарат атыластыбыт. Аппаратпыт буола биһи бу коронавируска ыалдьыбыт дьоннор тыыналларыгар көмө буолар аппарат. Билигин эһиги улуускутугар коронавируска балаһыанньа хайдаҕый? Биһи улууспутугар оттон коронавирус балаһыанньа тариччы ыарахан Ол курдук пандемия хаалыныгыттан билиҥҥи 362 буолан турар. Онтон туругунан инфекционнай балыыһабытыгар биһиэхэ Нам улууһугар мин булан Нам улууһугар 10 сылтан үлэлиибин, 10 сылбын үлэлиибин. Ол кэлиэхпиттэн бу Земский доктор программа үлэлиэҕиттэн биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ дылы уопсай түтүнтэн тахса быраас кэлэн үлэлэн үлэлии сылдьаллар. Ол күн биһиэхэ 30-тан тахса эдэр быраас үлэлии сылдьабыт. Петр Петрович, оттон бу анал оборудованиенан хааччыллыы хайдаҕый эһиги улуускутугар, холобура, бу КТ аппарат баар дуо эһиги улууска? КТ аппарат биһи улууспутугар суох, ол иһин биһи ула ыарыһахтарбытын барытын Даҕан оттон урукку кэмтэн үлэлииргэ туларыйдаҕа дии. Олох тосту уларыйдаҕа дии. Урукку үлэлиирбит курдук билигин ахтабыт эрэ ол кэмнэрбитин. Тоҕо да хаһан үлэлэригэр тиийэн бараннар этэргэ мин реанимация үлэһитэ буоларым быһыытынан биһиги күннэтэ үстүү түөртүү чаас сиис кэтэн баран сылдьан үлэлиир үлэлиибит билигин. Ол олус билин ол биһиэрэ буолбатах, атын отделениеларга эмиэ подозрениелаах дьоннор баар буоллар разы ол же эвако бригадаларбыт эмиэ күнү быһа ол систерин кэтэн баран сылдьаллар. Ол иһин булан бит уже тосту уларыйда, көрүүбүт истиибит. Онотон же үрүҥ халааттаах аанньалларга эһиэхэ биһиги махтанабыт, бүгүҥҥү геройбутуттан эһиги буолаҕыт, туга этиэҥ этэй билигин биһигини Сахабыт сирин араас улуустарыгар көрөллөр, бэйэҥ түмүк баҕа санааҕын тириэрдэриҥ буоллар. Оттон бастатан туран этиэм этэ коллегаларбар, быраас коллегаларбар тулууру, дьулууру, уонна оттон түмсүүлээх буоллахпытына бу маннык биһи бэйэбит испиттэн Совет молодых врачей диэн тэриммиппит. Ол онно түмсүүлүүбүт, онно холоро бэйэҕит улуустаргытыгар эмиэ инник түмсүү тэрийсэн, биһи буоламмыт ыарахан ол иһин буолан түмсүүлээх буолун, дьулууру, тулууру, оннуттан бары бииргэ буоллахпытына, өйдөөтөхпүтүнэ, биһиэрэ буолбакка эмиэ олохтоохтор эмиэ бары бииргэ биир киһи курдук үлэлээтэхпитинэ бу ыарыыны кыайыахпыт дии саныыбын. Хата бэт интэриэһинэй кэпсээтиҥ дии эдэр ыччат ити түмсүү оҥорбуккутун. Бу түмсүүгэ чуолаан тугу ырытаҕытый, тугу хайыыгытый, баһаалыста бу туһунан баһаалыста сырдатаҕын дуо? Биһи болааттан эти бэйэбит испитинэн оҥорбуппут, туохтааны маннык диэн буолбатах, типа общественный түмсүү балыыһа иһинэн түмсүү курдуга. Ол онно быраастарбытын көрсөн, бэйэбитигэр киллэрэн, такайан диэбиккэ Опыт үллэстэр буоллаххыт. Опыт үллэстиитэ, аха. Онно та бэйэбит буоланы бу уолаттар буоламмыт туоҕама көмө бар буоллаҕына баран үлэлиибит, хамсыыбыт. Оны эти тэрээһиннэргэ барыларыгар кыттаһатыбыт. Ото олохтоох нэһилиэнньэҕэ дьэ тугу баҕарыаҥ этэй? Олохтоох нэһилиэнньэҕэ тиэмэтеттен бу бит коронавирус бириэмэтигэр, пандемия бириэмэтигэр рекомендациялар тутуһа дьиэххэ наада, маскаҕытын, перчаткаҕытын. Оннук. Петр Петрович, эйиэхэ биһиги махтанабыт, бу үтүө сарсыарда быыс булан эпииргэ тахсыбыккар, үлэҕитигэр хамнаскытыгар өссө төгүл ситиһиини баҕара хаалабыт. Сөп, күндү доҕоттор, биэриибитин салгыыбыт. Эрдэ этиллибитин курдук Таатта улууһа тимир уустарынан уустарынан биллэр дии. Утумнаан даҕаны бу идэни түргэнник баһылаабыт. Манна киниэхэ Мандар Уус уонна Сарыал Бүлүүкүн улахан көмө буол Уһанарыгар хайдахтан настройкаланар буоллаа дии. Быһах охсоору сылдьан, тимир охсоору сылдьаҥын настройкаланаҕын. Охсоору гыннаҕа 2-3 кэннинэн настройкаланабыт. Мал буоларынан бар дьоммутугар үчүгэйдик хамаҕатык бараннар туһалаатыннар диэн. Бу холобур хас биирдии оҥорбут туун ыраннан барар буола көлөһүҥүнэн. Инньэ ажаҕачы чувствуйдугун бэйэтин. Хас биирдии быахан барытын чувствуй. Эбэтэр хатара тураҥын эмиэ манык хирдьигинэтэ тураҥын оны эмиэ чувствуйдугу. Быһыта барда уже билэҕин. Дьэ туору бара уже көрбүтүҥ онно. Аны хас биирдии уус бу бэйэтин оҕотун курдаана. Тоҕо да дууһалаах. Ол ханныгы станокка таххыбат буолла. Биһи туохха дьыппыт. Харылбын туохха Турция бара дьыппыт. Аны эме Турциялар эми инне дииллэр. Бу биһи быһахтабыты көрөн баранна. Эми уустар, аттаах улахан уустар. Онно быһахтабыты көрөн баран инне дииллэр. Хас биирдии быһахпыт ылан чинчийэн көрөн бу не то что наши дииллэр. Кинилэр кини бары тугунан барар, конвейеринэн барар. У каждого ножа клинка есть душа диэн ааттыылар. Онно туох биир эппиттэрэ диэн туох диэн биһи Турция диэн адьахайдаах дойду буолла былыргыта. Туох баар ити Дамас буоллун, тимир барыта өрө туппут аамай аҕалаабыт дьоннор кинилэр буолла. Ону кинилэр туох диэбиттэр. Биһи бу мантыбытын бу уһанар дьарыкпытын сүтэрдибит. Биир-икки киһи хаалла дииллэр, онтубут да кырыйдылар дииллэр. Ата бу лииннэн чисто маннык үлэлээн охсон олох өтөрдүбүт. Ону биһиэнэ хайдара ордургуу курдук гыналлар. Леонид Степанович 2017 сыллаахха кредит ылан, онно предпринимательство министерствота биэрбит 200 тыһыынчатын холбоон мастерскойун туттубут. Көрдөххө барыта уурбут, туппут курдук оҥоһуулаах. Туттар тэрил ыһыллан-тоҕуллан буолбакка, барыта орун-оннугар сытар. Аны ырааһа, харахха тута быраҕыллар. Мин совхозка автопарка почти хүббэчэ жыл үлэлээбитим. Завгардаабытым да, механиктаабытым, начальниктаабытым. Онно эмиэ техника буолла барыта. Постоянно раз буолуохтаах. Мастерскойга холобура автосыахха үлэлиир этибит. Онно постоянно күн аайы барыта кир-хах буолла дигинэн. Ону ити Анна Никандровна барахан, эдиби барахан кэлэн. Просто бартын ыраастаан. Оннукка үөрэнэ албыппын постоянно. Мен холобура матыга хотобун не хуябына. На холобура тэрээккэннэн влажный уборка оҥоробун хайыбын. Наа быллыраар кыннаана дьоммун хайаамын кырты көрө хара тардынан. Тоҕо диэтэххэ үлэлиир сир хайаанна ыраас буолуохтаах уонна киһи били баҕарар буолуохтаах. А мастерскойга бардын, аннына дee а мен мастерскойга бардын диye. Анан оннук буоллаана үчүгэйдик үлэлиигин бастатан туран иккиһинэн уже мээҕэр үчүгэй буолла. Дии. Уонна үлэҥ тахсыылаах буол. Бу курдук Леонид Васильев ис сүрэхтэн баҕаран туран үлэлииргэ, айарга-тутарга бэлэм. Тааттаттан Парасковья Татаринова, Афанасий Ануфриев. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0, Биэрибитин салгыыбыт өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оннук күөх экраҥҥытыттан олох тэйимэҥ, билигин биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук саха дьоно бука барыта дьэ поле чудес хаһан көстүөй биһи хахабыт уолаттара кыттыбыттара диэн кэтэһэ күүтэ сылдьар буолуохтаахтар. Ону дьэ бүгүн биһиги чопчулаары, хайдах кыттан кэлбиттэрин билээри биһиги бүгүн ыҥырдыбыт. Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж устудьуонун Петр Попову кини убайынаан Николай Поповтуун иккиэн кыттан кэлбиттэрэ. Онон дьэ Петр үтүө ассарда. Үтүө ассарданна. Дьэ хайдаҕый? Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка оҕо эрдэхпититтэн көрөр бу Леонид Якубович ытар поле чудес биэртигэр кыттан кэллэххит. Дьэ хайдаҕый? Поле чудес быйыл күөх экраҥҥа таххыбыт 30 сыла. Он 30 сылынан хебэстэн ити юбилейный выпуһугар баран кыттан кэллибит. Убайым Николай заявка хуруйан, ол заявкатын көрөннөр ыҥырбыттара, ыҥырыы туппуппут. Оны кини кыттааччы быһыытынан барбыта. Онтон миигин кини били Саха сирин аатыттан, Саха сириттэн уһуллар эмиэ биир үчүгэй даҕаны уонна кытта баар. Первый канал ахан гендиректора Константин Эрин почетный гость быһыытынан баар этэ. Уонна эппиттэрэ де эһиги музыкальнай нүөмэргитин наһаа олох хайҕаабыт хөбүлээбиттэн дьэ тугу толорбуккунуй? Сөбүлээбитэ аха. Кини онно баар этэ. Мин буоллаҕына сахалыы тойук туйбутум. Уонна Захар Винокуров музыкатыгар Семен Данилов тылыгар эҕэрдэ Сириттэн от бурдугу быйаҥына колхозалаһастан тундара тулурдах сонордьу дьоһунутан мин манна Наша, өссө биирдэ санатабыт бу Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледж. Аваҕа туойбута, ону кини ханаанти саха улуу композитора Захар Винокуров уонна саха улуу поэта Семен Данилов суруйбуттара. Ол иһин итинэн да хибээстэнэн ити ырыаны мин төмээнэ аталбатаҕым. Итинэн наһаа өрө күүрүүлээх киһини били чахчы бу бырааһынньык туонугар киллэрэр. Бырааһынньык тыынын биэрэр Тыынын биэрэр бу ырыа буолар. Ол иһин хахертан дьыл диэбитэ, ол мои земляки диэн үөрбүтэ көппүтэ. Үөрдэ аҕай да. Үөрдэ аҕай. Дьэ хайдах усталлар эбитий? Холобур, поле чудеһа билигин Биир биһи час бары буолар билиэхпит. дии. Холобур, биир час көстөр, ону төһөр устар эбиттери. Съемочный тугун баһаалыста биһэ кэпсээрэ. Онтон былаана туох бастаан ото кыттааччылары кытта ол биле оонньуу кыттааччыларын кытта собеседование им буолар да, кинилэри кытта хайдах оонньуу барарын туһунан буллаҕына туох уопсайтан 5 час курдук устубуттара. Хас? 5 час. 5 час. 5 час курдук. Ол 5 чаһа кинилэр билигин 1 час иһигэр компоновкалыахтаахтар. Вот онтон уопсайынан биле юбилейный выпуск буолан биле бырааһынньык туонугар барбыта. 9 араас норуоттар кыттыбыттара. Олор истэриттэн бу биһи саха норуота, саха эритин кытыннахпыт. Бу биһи курдук кини остуоллаах кынан баран улахан остуоллаах болор. Онно дьэ араас бирис баҕатын аҕалаллар дьэ. Кэһиилэрин бэлэхтэрин туппутунан аҕалаллар. Оттон эһиги тугу иттигити? Биһи буоллаҕына туох уус саха уус экспаттан быһах идьөрбүт Егор Романов мастер. Онтон Киэргэл Киэргэ ювелирный компанияттан алмаз кырпахтарынан оҥоһуллубут туох харысхал бэлиэтэ бу поле чудес 30 сылгаранаан минээн оҥоһуллубута. Туох бурусок туох мас ууһун кыһатыттан чыыр балыгы быһараналлаах маннык туох комплект там быһаҕа бар туга Ону биристери бартан ханна кынар эбити музейгар урар дечер. Музейдаргар бар, онно музейдара бар. О, музейдарга жопу музей туохха ВДНХ бар. Аны туран билигин бу дьаҥ ыарыыта эмиэ Москваҕа бараһа дьан көрдөххө эмиэ турар ону били көрөөччүлэрдээх буолла ду хайдах толох киирэргитигэр температуратын мээрэ дииллэр анализ ылаллар енді хайдаҕай? Отон контрол, конечно, туох кытаанах. Маскалаах киирэгэн ол иһин били быйылгы ситуациянан зрители хоқ болла, көрөөччүлэрэ хоқ болла. Вот ол да боллар хим би бэйэлэрэ били томастар боллахтара диэтер уруккуттан лили дьоннорон ник барахиктаагы тугу настроение наагалдылар. Онно то түгэннен тухамын мин мактаныхпын багарабын нам улуһун муниципаль терилдитер, онно түбэн эхелиэгер, түбэн эхелиеген олохтоохторгор терилтетин муниципаль терилтетиер, киндер эмиэ көмөлөһөннөр. Онно бу спонсордаагы компания бытыгар, Олоҥхом театрыгар, Олоҥхо театрыттан сахалды таҥастаах кэлбитим. Онно музыкабын оҥорбут Моисей Кобяковка эмиэ мактаныхпын багарабын. Сеп онна жуттан хаамай көйтүүлэҕэ бүгүн дьон барыта бүгүн кэтээһэддьэрэбит. Поле чудеска бүгүн нам уолаттарча бүгүн көстөллөр хүден ватсабынан же тарганар да тарганар тарганар да тарганар. Оны биһи чопчулаан этиэккара көспүт диэн эппиттэрэ ди. Көспүтэ ха 30 чыгыла көһөрдүбүт диэн билдербиттере. 30 чыгылаттан били бырааһынньыктаах выпуск буолан кинилэр били оҥороллор туохтара элбэх быһылаах. Аны буллаан туох кинилэр били күн айы усталлар. Били саҥатта хаҥа выпуһу да. Ол иһин били юбилейный выпуһу били хайдар ымпыктаан чүппүҥтаан оҥоробут диэн оннук көһөрбүттэр. Тугу да кэпсээмэҥ индиэн ли баттаппыттара ду? Оо, кэпсээбэппит. А так оттон вопростара, конечно, ыарахаттар. Били били эрдэппэттэр маннык вопрос буолуо индиэн эппэттэр. Вопростара ыарахан. били этэргэ дылы хантан баҕар ылан ыйытыахтарын сөп. Сөп дьэ олус интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Петр эйиэхэ махтанабын. Барытын наһаа үчүгдүк чопчу барытын олох биһиэхэ кэпсээбиккэр эйиэхэ эҕэрдэ буолун. Онтон үөрэххэр эн билигин устудьуоҥҥун дии? Мин устудьуоммун. Аһаа, ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Махтал Махтанабыт. эйиэхэ. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Сөп салгыы WhatsApp илдьитэргэ киириэххэ да? Аһаа, биһиэхэ манна этэллэр, били хаһан хайын буоларый диэн киинэҕэ бүгүн Вероника Софронеева кэлэр диэбиттэр дьэ хаһан кэлэрий диэн ыйыппыттар. Эбэтэр көтүтэн кэбистибит дуу диэн билигин дьон хаҥа холбоммуттар эбит. Хайаан даҕаны сотору кэминэн биһиэхэ кэлиэҕэ, онон күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ. Салгыы. Салгыы буллаҕына. Дорооболоруҥ бу Өймөкөөнтөн Евдокиевын Томторго билигин да хаар түһэ илик 3 градус эрэ тымныы диэн манна илдьитин ыыппыт Евдокия бу биһиэхэ баарын видео устан ыыппыта дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри эмиэ хаарбыт түспэтэ 3 эрэ градус тымныы олох сылаас халлаан турар диэбит. Ага, сөп. Нууччалыы встречает по одежке, провожает по уму диэн этиини билигин төттөрү этиэххэ сөп курдук бириэмэ. Ол эбэтэр встречает по уму, провожает по одежке. Таҥаһа саба модная суох обществоҕа ыйааһына суох үлэтэ кыра хамнастаах киһи соччо киһи курдук сыаналамат да буолла. Ол гынан баран бу сиргэ барыта нууччалыы эттэххэ все относительно. Мин тутатына киһини аҥааран билиэхпин сөп эрээри киһи олоҕун устатыгар бэйэтин уларытар, общество олоҕун аргыһын ирдэбилигэр эппиэттэһэр гына уларыйан сөп. Ол эрэн мин ис турукпар барсыбат дьону кытта чугас билсэ сатаабаппын диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Киһи кырдьык хараҕыттан биллэр диэн этэллэр. Кини эйигин үөһэ аллара көрөр буоллаҕына оннук киһини кытта кэпсэтэ да барыллыбат. Биирдэ аһынан биир чүөчөнү тутуһабын дуо диэбитигэр тутус диэбиппэр тутуһаатын кытта олох онно тутатына этим-хииним ыалдьан киирэн барбыта. Илиибин ылан имэрэммиппэр нэһиилэ ааспыта. Онтон иккистээн эмиэ тутуспутугар илии олох нукаай буолбута. Дьоҥҥо көстүбэт эмиэ вампир дьон диэн баар буолааччылар диэбит сэп. Улахамсыйыы диэн олох хааланньаҥнаҕа буолуо дии саныыбын билигин үгүс дьон наһаа улахамсык буолла бэйэтин эрэ туһугар олороллоро көстөр диэн этэллэр. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги эмиэ ыытын биһиги кэпсэтэр темабыт. Аха, киһи майгытын, сигилитин кинини көрөөттөҕүнэ киһи быһааран сөптөө. Хата таҥна сылдьарыттан, хараҕыттан, хайдах кэпсэтэриттэн, онон баһаалыста ханааларгытын манна эмиэ суруйа тураарыҥ. WhatsApp-таан. Салгыы дьэ ыскаап туһунан билигин биһиги үгүһү элбэҕи билиэхпит дьэрэ барыахха. Хас биирдии киһиэхэ устар үйэтигэр ытык мааны маллаах буолар. Урут өбүгэлэрбит дьиэ тэрилин тыыннааҕымсатар үгэстээхтэрэ. Нэһилиэктэргэ үгүс ыалга ааспыт үйэ сиэдэрэй оҥоһуулаах мас ыскааптара хаһаайыттар киэн туттуулара, баар-суох харыстыыр маллара буолан билигин да туттулла тураллар. Дүпсүн нэһилиэгэр Мин эбэм ыскааба диэн кэтэхтэн күрэххэ Хүрбэ ыскаабы ааспыт үйэ кэрэһиттэрэ гынан көрдөрдүлэр. Буран маастардар киэргэппит, бөҕө-таҕа ыскааптара өбүгэ саҕаттан кэлбит историяларын убаастаан, барыларыгар ыскаап көрүҥэр историятыгар олоҕуран анал ааттары дьүүллүүр сүбэ анаата. Салгыы баран иһэбит былыргыны быраҕымаҥ, уруккуну умнумаҥ диэн девизтээх күрэҕи сэргээн, үөрэ истэн элбэх киһи кыттыбыт эбит. Урукку малга-салга харыс сыһыаммыт, өбүгэбит сылаас тыыныгар ытыктабылбыт бэлиэтэ буолар дэһэллэр дүпсүннэр. Онно бу манна саамай былыргы ыскаап, кэрэ көстүүлээх ыскаап, бөҕө-таҕа көрүҥнээх ыскаап диэн ыскааптар бааллар эбит. Сөп, дьэ ити курдук иннибит хоту баран иһэбит, күндү көрөөччүлэрбит букка баргытыгар бүгүҥҥү бээтинсэ күн эһиэхэ үтүөнэ аҕаллар. Онтон ник ыскааптар, урукку ыскааптар баар буолааччылар дии. Хаамай уонна өйдүүгүн дьулус, маннык хрусталлар уурар буоларбыт. Сербан. Ону хас өрөбүллэр аайы быллы-быллы уураҕын. Урукку ыскааптар хадары күндүлэр. Аны билигин ол ыскааптары хаҥырдан оҥорор буолбуттар дии. Аха, Джон били маннык араас красканы ылала бэйэтэ аныгы били маннык стилизованный иккис тыын биэрэр буолбуттар. Сөп дьааҥыга үллэстэ хаталлар манна халлааннарын туругун онтон биһиэхэ дьааҥыга 30 градус тымныы буолла диэн манна суруйаллар. Сөп дьэ ситигирдик онтон билигин күндү көрөөччүлэр эһиэхэ этэрэй буоллахха дьэ өрөбүллэрбит үүннүлэр дьим. Асын өйүн Комсомольскай болуосакка балык дьаарбаҥката буолар эбит сөп. Алтынньы хүрбэ төрдүс сүрбэ бэһис күннэригэр. Онон дьэ бу хассыарда балык бултуур дьарыгар эриллэн улааппыт, Булун улууһуттан төрүттээх Строганина 2018 балык күрэҕин кыайыылааҕа Алексей Птицын скайпынан холболонор. Онно биһиги хайдах балыгы ылыахтаахпытый, балык буортуйбутун хуоҕун хантан билэбитий, дьэ балык туһунан чахчылары барытын киниттэн ыйыталаһыахпыт. Онон Алексей эпииргэ таһаарабыт. Алексей үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырданан. Аха, жарам. Бу балык Аха, балык киһи доруобуйатыгар туһатын баһалыста биһи күнү көрөөччүлэрбитигэр кэпсээ эрэ. Этен балыкка болла, хама элбэх витамин, бу туох дьаҥ бара турдаҕына омега-3, Д витамин элбэх, аминокислот барыта баар, кальций, вот, белок толору. Ити Аны туран биһиги дьэ билигин дьаарбаҥка буолар диэтибит. Онно биһиги дьэ балык буортуйбатаҕын, балык ханна хайдах балык үчүгэй буолуохтааҕын биһиги хантан быһаарабытый? Манна Хайдах үбэтэ көрөн биэр ылабытый? дуу? А, то холобура балык билин көрдөрүм ди. Аны ти балык бэлэмнээбитим. Маннык балыкпыт суох. Тас көрүҥүттэн киһи быһаарар ха. Холобура бу өр баҕайы хайаммыт балык. Отон былырыын кыһыҥҥы подлетка. Дэлби халгын хииһэ. Отон бу былыргы балык бу Көлөбөтүөн холобутуен бу оҥул балык. Холобура бу ханнаах буолар, туга билисээччи буолар. Оннук төбөтө кутурук бу хайыҥҥа балык. Бу буллаҕына эмиэ былырыыҥҥа бу илим туппут балыга салгын хиэбит биллэр де. Ата иһин дьүһүнүттэн көрөн киһи арааран сөбөбүттү. Бу тас өр араараҕын Хайдах харайабытый балыгы? Самый самый еще метод туох боростой метод, допустимый метод туох глазировка диэн этэ. Ону ууга уган ылаҕын, тоҥороҕун, ууга уган ылаҕын, тоҥороҕун. Иккитэ үстэ оннук гынан баран таһа таһа оннук муус коркаланыан наада. Общайдык тылы ыллаан угун витаминнэрин хаамыл Самый үчүгэй, самый наҕас, самый туох. Ата омул деген даҕанатан үгүс дьон үөннээх тирдиэ. Туга хыстар. Сымнаҕас эттээх, сымнаҕас минньигэс буолан, ото кини үөн даҕаны холобура хыстан хымыттыыр. Ол хымыытыттан киһи куттаммат, ол 16 градуска уже белокка кубулуйар. Онно киһи куттала суох. Ата холобура тэллэй үөннээх ол курдук холобура тэллэй айылҕаттан үөн уларыы таларыы буоллаҕа дии. Ол иһин Хот быһан эрэ иһин эрэ эрэ көрсө. Ылан баран арыйан эрэ көрдөххүнэ дьэ. Диэн диэн биһиги көрөөччүлэрин ырыахпыт этэ. Манна витамина элбэх кальций диэн, Д витамина диэн дьэ. Уонна бу өрөбүллэр эппиттэр, уонна били кыыспытын кэтэһэллэр эбит. Кыыспыт хаһан кэлэр диэн Сусанналарын кэтэһэн олороллор эбит. Дьэ таһалгы баран иһиэххэ. Онтон салгыы биһиги биир дэлээхпит Екатерина Аммосова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэйиҥ. Дириҥ биги киэҥ уораҕайа тас өттө эпсиэйдэнэн саайбыттар библиотека иннэ тимир лииһинэн бүрүллүбүт. Аны дьиэ ойоҕос эркиннэрин уонна кэннин ситэриэхтээхтэр. Улахан үлэ олохтоох көҕүлээһини өйөөһүн тосхолунан баран 3 мөлүйүөн 100 тыһыынчаттан тахса тыырыллыбыта. Быйыл библиотека коллектива иккис төгүлүн сүүмэрдээһини ааһан материальнай базатын тупсарар. Быйылгы өрөмүөммүт диэн биһиэнэ ремонт крыши и фасада диэн. Бу буоллаҕына 3 мөлүйүөн 132 тыһыынча сууммаҕа өрөмүөн бара турар. Крышатын өрөмүөнэ бүппүтэ. Күн бүгүн бу фасадпытын ортолостура ортолостулар, оҥороннор сэтинньи бүтэһигэр бу өрөмүөн бүтүөхтээх барыта. Икки мэндиэмэннээх библиотека таас уораҕайа 700-тэн тахса квадратнай миэтэрэ иэннээх. Уруккута кырыылыыр собуоту уларыта тутан 1994 сыллаахха киин библиотекаҕа биэрбиттэрэ. Ааҕааччыга табыгастаах буоллун диэн былырыын пандус оҥорбуттара, ис өттүн тып курдук көстүүлээбиттэрэ, уотун-күөһүн, ититэр ситимин олорчу саҥардыбыттара. Өрөмүөн олохтоохтор эмиэ бэйэлэрин үтүө бачыымнарынан барбыта. Центр правовой информации библиотека иһигэр отдел бар, кини бу Қанг право диэн, ру диэн эмиэ сайттаах. Кииннэммит библиотека үлэтэ хайа да түгэҥҥэ тохтообот. Хамсык дьаҥа өрө турбут кэмигэр тус библиотека диэн бырайыак бэрт көдьүүстээх эбит. Онно олоҕуран телефон нөҥүө кинигэлэри уларсаллар, социальнай ситимнэринэн саҥа таһаарыылары сүрэхтээһин, викториналар, ааҕыы түһүлгэлэрэ, быһа сибээһинэн уруоктар, интэриэһинэй көрсүһүүлэр бииртэн биир салҕаналлар. Бу күннэргэ ис өй, чиҥ билии диэн улахан тэрээһини ыытаары түбүгүрэллэр. Библиотека иһигэр НКО Ассоциация библиотекарей диэн Хангаласка улууса диэн тэримиппит, ол тэрилтэбит фонд президентских грантов территория интеллекта диэн проект кыайбыта. Ол проегын чэрчитинэн ити улахан марафону ыытыахтаахпыт. Ол марафоҥҥа биһиэхэ кыттыстылар Точка кипения, Онон туох баар болҕомто ааҕааччыга туһуланар. Эһиил Хаҥалас кииннэммит библиотеката өссө кэскиллээҕи торумнуур. Табылыннаҕына аны ааҕар дьиэ тэлгэһэтин уурбут-туппут курдук тупсаҕайдык оҥотторор баҕалаахтар. Инньэ гынан бырайыагы торумнаан үһүс төгүлүн сүүмэрдээһиҥҥэ кыттыахтара. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Дьэ, билигин күндү доҕоттор, хаһан сайын буоларый сериалбыт күүтэн кэтэһэн биһиги ыҥырдыбыт Сусаннан оруолун толорооччу Вероника Сафронеева биһиги студиябытыгар үтүө сырдынан. Вероника үтүө сырд. Венера Венера. Себутон Венера биһи хас киһи ахсын дьэ бу сериалы көрөбүт уонна дьэ бара ин көрөн бараннар оо дьэнник киһиттэммэтэх киһи диэн маннык ханыыр буолуохтаахтар дьэ бу киинэҕэ оруолгар олох үчүгэйдик уонна чаҕылхайдык бу оонньообуккун алаата туоһулуур буолла чахчы дьон барыта маннык итэҕэйбит буоллаҕына сөп. Оттон бэйэҥ эмиэ көрө сылдьар буолуохтааххын туох диэн санаалааххыный? Отон үчүгэй баҕайы, конечно, көрүөххэ күлэ-күлэ көрөбүт олох. Дьонум бары сэргэхсийдилэр. Эбээм кытары көрөр олох сырдыттан турааттаана киинэбит хастан буоларый диэн ол туоҕа. Ото бу комментарийдары да ааҕабын көрөбүн ти дьон наһаа дьиннээхтик ылынар эбит ти. Ону тохороор хомойон далабын араас комментарий бар буллаҕа дии. Онтон дьонум наһаа кыйыма диэнтэн хайыыллар. Аха, онтон билигин кийииттээх дьон кийииттэрин кытары дьиэлэригэр олороннор өрө кийииттэрин диэки маннык көрөн алаллар үһэ, бүтүнү көрө көрөлөр. Онтон эн бэйэҥ тускунан биһиэхэ кэпсээр холобур бэйэҥ хайдаххыный? Отон Сусанна оруолуттан олох ураты характердаах буолабын бэйэм. Ол иһин оонньуурбар буоллаҕына интэриэһинэй баҕайыта. Олох отрицательный роль, главный роль буолан эппиэтинэстээх этэ оонньуурбар. Онтон билигин көрдөхтөрүнэ дьонуҥ иин туох дииллэри доҕотторуҥ иин хайа биһиин онно көрдөбүтү сериалга уһуллубуккун туох анаалар баалларый чугас дьоҥуттан? Отон чугас дьону олох күппэтэхтэр быһылаҕынньык туохха көрүөхтэрин миигин. Ийэм даҕаны олох соһуйбут этэ. Хаанданньык состояние миигин көрбөтөх буллаҕа дии. Наар күнай кыыра сылдьабын, ол туох дии хаһыы дии курдук дии сериал барыта. Онон дьоннор эрийэллэр, билэр коллегаларым даҕаны эрийэллэр, буойан доо дии соһуйаллар аҕай. Венера оруолун наһаа да үчүгэйдик толордо, итэҕэтиилээхтик оруолугар киирэн хаалар эбит. Бэйэтэ туох идэлээҕий диэн манна Бэккэ оонньуур эбит диэн хайҕаан суруйаллар. Тым бэйэм былаана үһэбилтэн төрүттээхпин. Аҕам өттүтүнэн Кэбээйи тыайата. Оскуолабын была саха гимназияны бүтэрбитим манна куоракка. Онтон инженер идэтин баһалаабытым. Инженер-технический факультет бүтэрбитим. Ону туран хаатыскаҕа түһэрэргин биһи көрүппүт. Ата бу идэбинэн үлэлээбитим бүтүөт сыл онтон былырын урайан бараммын ти хаатыскаҕа түһэриннэн дьарыктана сылдьабын. Ордук айар эйгэҕэ чугаспын диэммин. Аха, те ити курдук хаатыскаларын көрөбүтти, күндү көрөөччүлэр бу Венера толор үлэлэрэ буолаллар, үчүгэй болҕойон көрүөххэйиҥ. Онуттан бу сериалга хуллар эйиэхэ бэйэҕэр хайдаҕый, төһө ыарахан эбитий? Сана олоххо ыһыты-ыһыты кыыһыра сылдьар буолуохтаахпын ол иһин биир күҥҥэ барыта уһуллар буоллаҕа дии, ол иһин уустуктардаах этэ. Уонна режиссерым Радомир Афанасьев үчүгүйдүк көмөлөһөн бу оруолга киирэрбэр маннык буолуохтааххын, бу билигин маннык саһыллыыгын, хайыыгын иин диэбит курдук бартын үчүгэй этэн биэрэр этэ. Манна элбэх киһи эбит Венерабыт ыал до кэргэнин дьоно туох өйдөөн уһулуннум диэххэ наада тойтахха манна бу таптал инсаналара бааллар этэ дии дьиҥнээхчи сыллаһа олорор курдук дьоннор токкуйдуллара буолла туох буллаа диэ киинэ Тон бэйэм эмиэ хотуннаах буоллаҕым дии Бүлүү хампатыгар олороллор. Аха, туох дииллэрий? Ол уопсайынан бу эдэр ыччакка сүрдээҕин тиийимтиэ гына уһулунна быһылаах диэн үөрэбин. Эдэр даҕаны ыччакка уонна бу аҕам хастаах дьоннорго эмиэ холобур. Туох диэн бэйэбин хайҕаныахпыный да. Киһи кыайан оннук эттээх буоллаа дии, ха? Чугас дьонум баҕара тиэхтэрин сөп буолла. Так, отон именно бу баҕа санаабынан уһулуннаҕым дии, ол иһин олох киирэ-киирэбин олох Хая бааллар этеннуктар. Ол бэм бэм корманнык кир тоха телевизорга кире курдукпан биле. Верю, не верю деп курдук эме. Бэм оролугор шөбаты коньобут. Эме бэм курдук ханна духулу. Ки олох итагатилах бабарт. Аны те часкы хулан түспүтерин төлөх. Кыйда барта олох келе турар курдук чи. Барта олох саас саахынан келен алар курдук. Манна өссө манна хуриан иһэллэр хэп сахалы кинаға оонньуурун олох үчүө битте биттер өссө тухте Не киһи киирэн наада булла төһөл бах дублынан устар тигит. О, хорогор олох албах дубль. Олох кыгыран кыгыран олох маннык халы быр жар болачы марогор. Оны режиссер ари оскутар биле ахара маннык болла хаме. Куамат костеден. Оскутан хайыр чөбөт направляйдан берерде. Аны билген же хама эйин кепсетеллere. Ожу Сусанна бит ман историяларга эн көрөбүнэ. Ожу Сусанна бит бүгүн эмеже болан калан турда. Эмеже кыһырыстылар же хаятылар дем болалар. Аны туран боллаганы бу манна Инстаграмга эн хурияларын эн көрөр болохтаккан же. Энник кийтеметек ки нук мана бәгәр манна кайдак кирере холобур. Эйха энник хуох болла урут. Билен барта эн тускунан хаңараллар, кухаганы да хуруйоктарын хөп, кайгыктарын да хөп. Киһи юлгата чарас бола. Кайда алынаганы? Атын Ата питим курдыки харар хомаян далабын, но элбэх үшөй комментарий бартан өребин, бу лич личный тоғынан ме директ бар ме хуриялар, үшөй байтык улу күнден киһи берер. Аха. Сусанна наһаа да шөй кыыс эбит көрдөккө олох атын красавысса. Наһаа итагатилаахтик оонньуур эбит маладьыас теманна игин хайгаабыттар. Венера оролун ол сүгедик толорун элбэх киһини долгуттун быһыла, холох талаан бөҕө биккин өссө сериалга кинага күүтэ биттебиттер. Театрга үлэҕэ киириэн хаалбыт эбитти диэн. Манна инни каналар киирбэтилэр да. Чахчы бу мен тугум ите эбит. Ите түтүнэн барбаккабын, билен театрга артыыс оролун толору жемите ханныгар оролга ке. Инни каналар киирдилер ду. Атын онну кана Ара билигин өссөңөрдөннөр эйген. Наһаа шүдүг оонньуур эбиккин өссөңөрөх битете тахайыгыны. Атын үйрөнү кытта билебин аха. Төшө багай эбит оғулар. Аны атын оролга ме хаян көрөк кон туох туох оролу толорор эме туох тииллерде күөх маha төстүк тәбә кыз оролугар нарын намчы оролга холбур төттөрдүн оннукка ме хуллан көрөк кон. Ол өссө ыарахан диэн этен. Ыарахан бола диһанды бына ха. Ары ыарахан болар олоннукка. Того? Билбетим аттан. Атын режиссердер көрөллөрүнө ары биле быгым тахам райым ары грубой хогос болон хеп олин стерва оролугар көрөллөр була ордук. Инне диһан атыңда. Антон бу улуу кэнниттен сериал кэнниттен эйин холбур жан улса төһө билер боллай олоҕун хайдах улар идда ду. Хук улахан хук оннук. Барта хим бир. Хим бир просто көрөн улар. Социальный системге хим көрөн. Это социальный системге те элбэх. Ата бен төһө конфликттен бен диһан бэйан. Хоо конфликтне батаппын. Ото жон тузатна кийиненнен оннук тиэн баһара били бээтигэр баара раскатылан оҥорон көрдө быһалаах тиэннэр. Онон оттон эйиэхэ биһиги наһаа махтанабыт бу тиэ хасарда биһиэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Кийинен оннусу даҕан бэҕэһээ хаһас 12 серията дейи. Аныгыс неделеннен түмүктэнэ. Да, аныгыс неделенен түмүктэнэ. Чугаһаабыт. Жахайдах болара боло оны биһиги йыппаппыт. Көрөөччүлэр салгыы бары көрөннөр хас киһи ахсын кэтэһэннэр көрүөхтэрэ бартын эрдэттэн кэпсээн кээспэппит. Онна махтанабыт өссө даҕаны элбэх оролларга уһулла турарга эйиэхэ баҕаһанаабытын тириэрдээхпит. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Саҥа күн, саҥа күн, саҥа күн барыта эһиэхэ саҥа дьолу эрэ аҕаллын. Оннук. Ото биһиги салгыы биэрибитин ыытабыт. Манна олус элбэх илдьиттэрбит кэлэллэр. Ити Венераттан ыйпыттар кэргэннээххин дуо диэн, онтон кэргэннээхпин диэн эһиэхэ кэпсээтэ иһитиннэрдэ дии. Темабытын эмиэ салгыы арыйарбытын умнумаҥ. Ол курдук киһи майгытын, сигилитин көрдө көрөөт быһаарыахха сөп. Киһини көрдө көрөөт, кэпсэппэккэ эрэ. Кэпсэппэккэҕин эрэ маннык киһи быһаарыан сөп дуо? Маны баһаалыста эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ. Салгыы оттон халлаан туругар киириэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 4-9, илин эҥэр 6-10 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 6-7 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 1-12 градус тымныы, Дьааҥыга 10-15 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 4-11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 4-6 градус тымныы буолара күтүллэр. Дьэ, иһитигэрдик, онтон билигин биһиги халгы гороскопка киириэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу кэпсиир эбиттэрий? Хой бэлилээхтэр. Сөҕүмэр сону истиэххин сөп, күн икки саҥаргар быдан өйдөөхтүк, утумнаахтык толкуйдуоҥ, дьону кытта алтыһаргар элэккэй буол. Оҕус бэлилээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, дьон хас биирдии тылыттан иҥнимэ. Күҥҥүн былаанын хото таарарыҥ ордук. Игирэлэр, урут бииргэ тапсан үлэлээбит дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэҕин анаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлилээхтэр, баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм, дьиэ кэргэҥҥэр инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик сырдат. Хахай бэлилээхтэр, күн бастакы аҥарыгар тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын аҕыл буоларыҥ ирдэнэр, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар түгэнигэр кыыһырыма, санааҕа ылларыма. Кыыс бэлилээхтэр, бэйэҕин үчүгэйдик хонтуруоллуу сырыт, соччо билбэт эйгэҕэр болҕомтолоох докумуону кытта үлэҕэр сылдьыаҥ, уруккуттан кыайан түмүктэммэтэх үлэҕин ылсарыҥ үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр, алгын үчүгэйдик көрүнэ сырыт, сүтэриэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, түһүүлээх-тахсыылаах күн, төрөппүттэриҥ тылларыттан тахсыма, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балык. Ытыктабыллаах ниттэн түһүөхтэрэ. Түөрт хонук сылаас туруоҕа. Билигин алтынньы сүүрбэтүөт күнүттэн үскөттүгэр 6-7 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр атынан халыҥ, билигин 19 сантиметрдаах хаар түстэ киин улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга хаар эмиэ тон орто оҕус, билигин Бүлүү өҥөр улуустарга барыларыгар 10 сантиметр халыҥнаах хаар түһэн турар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ балай даҕаны сылаас турар диэн ханаада. Ол бу суббота өрөбүл күнүгэр күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Түүҥҥү өттүгэр 2-7 градус, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө билигин хотугу полюс диэтэххэ уруккуга тэҥнээтэххэ сылаас турар. Ол курдук түүҥҥү 4-9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы буолар. Күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин күнүһүн 5 градус тымныы, түүнүн 16 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 16-17 буолар, күнүһүн 15-16 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ хаар олох кэмчи диэн тиэххэ наада 5-6 эрэ сантиметрдаах хаар түһэн турар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин эмиэ халлаан сылаас турар. Күнүскү өттүгэр 3-4 градус тымныы, түүҥҥү өттүгэр 9-6 градус тымныы. Ол гынан баран бу оптуорунньуктан саҕалаан эмиэ манна тымныйар. Сэрэдэ күн уонна чэппиэр күн түүнүн 13-12 буолар, күнүһүн 12-11 градус буолар. Дьаны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар эмиэ билигин халлаан түөр даҕаны тахсар даҕаны билигин 3-14 градус тымныы, күнүскү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 8-14 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус тымныы уонна күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Ол манан мин арха бу Арктиканы улуустары сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу субуота, өрөбүл уонна бэньиэнньик күннэргэ сүрдээх улахан бурха түһээри турар. Субуотаҕа сөкүүндэ 22 метрэлээх бурха, өрөбүлгэ 24 метрэлээх бурха, онтон бэньиэнньиккэ олохтоона манна улахан бурха, ол курдук сүүрбалт сөкүүндэҕэ 26 метрэлээх бурха түһээри гынар. Онон бу күннэргэ кэлиини баран тохтотон сэрэнэн сылдьын. Билигин күҥҥэ улахан уларыйыылар тахсан эрэллэр. Ол курдук холобура бу сүүрбэ алтан саҕалаан күммүтүгэр 25-ис цикл диэҥи киирдибит. Ити 11 сыл буола-буола буолар. Онон дьэ билигин курааммыт чугаһаата. Курааммыт бу 25 сыллаах кириэхтээх. Ол билгэтэ быйыл сайын буолла. Ону таһынан бу күҥҥэ эмиэ улахан эстиилэр буоларындарынан сибээстээн бу алтынньы 21, 25, 28 күннэригэр улахан эстиилэр буолаллар. Олор сиргэ дьайыылара улахан буолар. Онон киһи киһиэхэ дьайыы Онон киһиэхэ дьайыыта улахан буолар, ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар, ыраах айаннааччылар сынньана-сынньана айанныыргыт наада. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Ити курдук Тускул билгэтин кэлэр нэдиэлэҕэ тээҥҥитин билигин биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Салгыы тэттик сонуннарга киирэбит. Коронавирус дьаҥа тарҕанан, кири, порви туран, Чурапчы улууһун дьаһалтата маассабай муҥханы ыытарга боборго быһаарынна. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата Эдэр саас сайтыгар иһитиннэрдэ. Чурапчы баһылыга Андрей Ноговицын социальнай ситимнэргэ быһа эпииргэ билигин улууска Мырыла нэһилиэгэр эрэ коронавируска тутуллуу түбэлтэтэ бэлиэтэнилик диэн эттэ. Бу нэһилиэк олохтоохторо бар, бар миэрэлэри барытын, хааччахтааһыны барытын тутуһаллар, бэл саас бултаабатахтар. Манна бэнэттэххэ быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маассабай муҥха эмиэ бобуллунна. Бу күннэргэ атын да улуустарга быһаарыныыны ылыналлара буолуо. Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос Элгээйитээҕи отделениетын Дьуоҕалаах үүт табаарынай фермата бөдөҥсүйэн тэриллибитэ бастакы племенной ынахтар Мирнэйтэн аҕалбыттара биэһин сылынан сквер памятник оҥотторорго ол саҕана үлэлээбит эдэр ыччаттар, комсомолецтар аҕа саастаах көлүөнэлэрбитин кэриэстээн өйдөбүнньүк сквер памятник оҥотторорго үбүнэн күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Уонна бу дьуоҕалаах кэлликтиибин аатыттан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлээн тураннар, бу үйэ үйэтитии тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Сиһилии билсэр нүөмэргит аҕыс 984 113 90 30 Раиса Николаевна Иванова бэтэр Элгээйи олохтоох дьаһалтатыттан эрийэн билсин. Дьокуускай куорат учуутала Дмитрий Ковальский бастакы ханаал ыытар «Давай поженимся» биэриигэ уһуллунна. Киниэхэ иэһин уонна олорор сирин барытын төлөөбүттэр. Устуу олус холкутук ааста, сценарийа суох, барыта чахчы диэн Саха Дэй иһитиннэрэр. Салгыы баран иһэбит Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар аатырбыт снайперга Иван Кульбертиновка памятник туруордулар. Аэрофлот компания, авиакомпания дойду иһинэн көтөр рейсэлэригэр хойутаатахха, билети босхо төннөрөр кыахтанаҕын. Бу туһунан РИА Новости суруйар. Мантыбыт биир ноолоох. Сөмөлүөт эйигинэ суох көппүтүн кэннэ 30 эрэ мүнүүтэ ааспытын кэннэ биирдэ босхо төннөрөр кыахтанаҕыт. Сиһилии бу туһунан Аэрофлот сайтыгар билсиэххитин сөп. Билигин салгыы скайпка холбонобут, ол курдук дьэ өрөбүллэр үүннүлэр, үгүс дьон кэлии барыы эмиэ хаҕаланыы. Онон сиэттэрин дьэ билиҥҥи туругунан паром сырыыта хайдаҕый бу туһунан биһиги билээри уу уонна тимир суол транспорыгар департамент салайааччытыгар Семен Коркиҥҥа эрийэн тиийдибит. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Үтүө сардан, дьэреттон бу паром сырыытын туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдатарыҥ буолар. Хаһан түмүктэнэрэ былааннанарый? Биһиэхэ бу алтынньы ый сүүрбэкис күнүттэн бүтэһик учаастакпыт Киренский Киренский Витим участок хабыллан турар, судоходный участок биһиэхэ бу Росморжфлот приказынан хабыллар. Бу күннээххэ хабыллааны Якутск Нижний Бэстээххэ паромный переправа үлэлии турар. Паромный переправа бүгүн 14 паромнарбыт бааллар. Алта перевозчиктарбыт кэмнэрэ. Кыра-кыратык оттон бу погода тутулуктан судналарын аҕайытыахтаахтар бу күннэргэ. Ол курдук биирдии перевозчиктан оттон күн аайы биирдии судноттон маннык кычаан иһиэхтээх. Бүгүн буллаана дьону дьону уонна массыынаны таһааммыт буллаана бу тугунан наполнение буола турар. Судналар туолалларыттан. Онтон бу үс бу перевозчиктар бу буллаана биһиэнэ буллаана дополнительные мероприятиялардаахтар. Ол иһин бу именно судоходная обстановка көпөтүн кэннэ үлэлии дьалла. Ону таһынан булла бу ол бу перевозкаларбыт тарифа буллаана бу кыһыҥҥы тарифынан диэн таһалла турар. Например, сайыҥҥыны кытта тэҥниир буоллахха биһиэхэ икки төгүл ыараан турар. Оннук диэн диэххэ сөп. Далее буллаана аҕыйах хонугунан оттон бу 4-5 күнүнэн оттон бу погодабыт кыратык арый кылыйан биэрдэ буолуон буллаан оттон бу перевозкаларбыт где-то 5-6 күн бу погода хайдах буоларыттан тутулуктаах кыһыҥҥы бу түүҥҥү заморозкаларбыт уонна бастакы маннык муус киирээһинэ кыдьымах киирээһиниттэн барыта тутулуктаах буолуоҕа. Ону таһынан биһиэхэ бу бириэмэ кэнниттэн туохпут ледоколбут үлэлиэхтээх. Эмиэ урукку буоларын быһыытынан бу Жатай Төхтүр направлениеҕа манна Лор Лор компания уонна первый паромный переправу Лена Транс диэн тэрилтэни кытта биир баржаларын үлэлэтиэхтээхтэр. Ата ти сыана үрдээтэ диэтин дии итиннэ тугун ааһа турар. Оттон тарифа бу Паром үлэтин режима хайдаҕый хас чаастан киэһэ хас чааска диэри һырыы баарый? Биһиэн оттон билигин ассыр 6 чаастан киэһэ Халлаан туругуттан тутулуктаах диэн эттибит. Чуопча үчүгэйдик биллэ иликти. Оннук ону тааны биһиэхэ этиэхпин баҕарабын биһиэнэ бу бу паромҥа сылдьар судноларбыт ледовый кластер оһохтор. Ол иһин буоллаҕына оттон бастакы муус турааһыныгар дылы диэн кинилэргэ тохтон бу быраабыла быһыытынан уонна безопасность өттүттэн оннук требованиялардаахтар. Ол иһин бу манна биһиэни бу барыта бу нөҥүө оттон үлэлиибит диэбит. Онтон ити холобура ханна билсэллэрий холобура сылдьар дуу сылдьыбат дуу бүттэ дуу диэн эрийэн дуу Бүттэ диэн эрийэн дуу биһи манна бу туох бар средства массовой информации уонна бу бэйэбит эмиэ бу социальнай сетьтэринэн через бу министерство туһунан эмиэ барытын биллэрэ олоробут. Ону үлэ бара турар. Оттон тохтобул күнэ баар буоллаҕына, либо бу төхтүр жатай переправа көһөр күннээх буолтарына биһиги бу барытын этиэхтээхпит. Тохтуур түгэнигэр эһиги биһигиттэн бастакыннан билиэххит диэн эттэ. Сеп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит паром сырыыта хайдаҕын туһунан биһиэхэ иһитиннэрдэ уу уонна тимир суол транспорыгар департамент салайааччыта Семен Коркин. Махтанабыт эйиэхэ. Салгыы баран иһэбит илдьитэрбитигэр киирэбит төжүл. Киириэххэ, олус элбэҕи суруйаллар. Саҥа күнүнэн киһи көрөөт киһини быһаарар уустук, куруубай баайы көрүҥнээх киһи кимнээҕэр эйэҕэс эмиэ буолуон сөп. Туттарыттан, хаптарыттан, хайдах кэпсэтэриттэн киһини быһаарыахха сөп диэн этэллэр. Киһи кэпсэттэҕинэ эрэ дьиҥэр билэр диэн этэллэр сөп. Дорооболорун киһи эриэнэ иһигэр, ынах эриэнэ таһыгар диэн муударай сахалар мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Нууччаларга чужая душа потемки дииллэр, онон көрөн соччо билбэтиҥ буолуо. Характера таһыгар сылдьар аһаҕас киһини билиэххэ сөп буолуо диэн. Ота ардыгар эмиэ оннук буолар дии биле кыыһыра дьар курдук киһи маннык олох кимнин да кэпсэппэт эн дьон бар буолааччылар дии. Ис иһигэр киирэн маннык кэпсэтэн бардаха кимнээҕэр үчүгэй доҕор, истиҥ киһи буолаллар. Эбэтэр болаан тырытта сылдьар олох балларын кытта кэпсэтэр хайыыр киһи майгыта киһи кэпсэтэн истэххэ оччотуһуоҕа Эйигин кытта манна кэпсэн кэпсэн баран баран ылан үөҕэн биһэр диye Оннук эмиэ буолуон сөп. Ол иһин киһи киһини ханнык баар түгэҥҥэ билбэтэ эмиэ баар буолуон сөп. Ол эрэн киһи киһитинэн кэрэ этэргэ дылы уонна хайыахтаахпытый? А? Киһи киһитинэн кэрэ онон биир киһи бу сиэри киһи сиэринэн сылдьыахха наада диэхним. Оннук. Себоттон биһиги салгыы баран иһэбит. Саха сатаабатаҕа суох олох аҕыйах мүтэнэн биһиэхэ холбонуоҕа Айта Айта тугу туох туһунан кэпсигиний? Айта дорообо үтүө сырда. Үтүө сырданан. Айтабыт бэлэм турар. Гея, үтүө дьулус күндү көрөөччүлэр дьэ саха сатаабатаҕа суох диэн күн ахсын тахсар биэриибитигэр биһиги номно талааннаах киһини буламмыт бэлэмнии сылдьабыт дьэ сотору кэминэн аҕыйах кэминэн эмиэ быһа эпииргэ тахсыахпыт күндү доҕоттор көрүҥ эрэ бу курдук оттон куукуланы бу курдук оҕуруонан оҥоһук илин кэбиһэри уонна таҥаһынан уруһуйдааһын техникатын туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит таҥаска уруһуйдааһын техникатын туһунан онон күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын эрдэтинэ бэлэмнээҥ быһа эпииргэ эһиги ыйытыыгытын биэриэххитин сөп уонна биһини кытта бииргэ буолаар диэн ыҥырабын. Айта махтанабыт ити курдук саҥа күн иһинэн тахсар таһаарыны саха сатаабатаҕа суох диэн эһиги көрөргүтүн олох умнумаҥ билигин бэт сотору кэминэн Айта быһа эпииргэ тахсыаҕа. Польза миру компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай средстволарын туһаныҥ бородукция тус сертификаттаах 560 квадратный метр хабар куттала суох бүтэй бактерицидный рециркулятор 9 тыһыынча сэттэ мөһөөх киһи тула салгынар астыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөөх 70 солкуобай. бейжи курдук кэтиэххэ сөп. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар, уонтан биһин устуука упаковкалаах медицинскэй мааскалар сэттэ холкуобайга атыланаллар. Сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 20 миллиметрдаах объемнаах антисептик 70 солкуобайга атыланар бу Польза миру компанияҕа. Оннук. Биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэллэр, биһи көрөөччүлэрбит биһигини кытары өрүү бииргэ буоларгытыгар, санааҕытын үллэстэргитигэр, хас биирдиигитигэр махтанабыт. Үтүө күнүнэн күҥҥүт ситиһиини түстээтин, киһини көрөөт да быһаарар сыыһа дии саныыбын диэбиттэр. Онно киһи алҕаһыан сөп диэн эмиэ этэллэр эбит сөп. Аха, маннык диэн Вероника Сусанна игин киинэ көрө олорон сороҕор аһынан ылабын ээ. Ити чааскыны алдьатан баран мөҕүллүбүккэр хотуҥҥа кыһыйа санаабытым. Бэккэ оонньуугун. Сахалыы ыраастанаар эрэ араас негативнай энергия киирэн сөп диэбиттэр. Саҥа көрөр киһибин киирэн истэҕинэ маннык эбит диэн быһа холуйан быһаарарым, кэлин да сөп түбэһээччи. Саҥа ыалбыт ыал буолбут паарабын тэйиччиттэн көрөн, ким инникитин баһылыктааҕын, арыт арахсыахтарын сөбүн, кимэ кимин аанньа ахтыа суоҕун, атаҕастыан, таҥнарыан сөп курдугун быһаара санаабытын үксүн сөп түбэһээччи. Пааралары көрөн баран эмиэ бубалар бассаллар, кимэ олох инники күөҥҥэ сылдьыай диэн диэн Атыкар маннык маннык тема ди атаан тарбаҕа бар битта ди улахан тарбаҕа уонна кыра тарбаҕа ди. Бу маннык холобура арыттаах буоллаҕына көрүй. Бу холобура кыра тарбаҕын үөһэ буллаҕына кыыс өттө баһайар диэн. Хо мантыйгын бута атаан киэнэ. Аа, атаан киэнэ да. Улахан тарбаҕа кыра буллаҕына эр киһи били хайыр диэн хэп. Онтон буллаҕына улахан бу биир өттүн улахан буллаҕына кыыс баһайар диэн. Онтон төптөрүтүн маннык буллаҕа эр киһи баһайар диэн. Аха, араас инник тухтар бар буолааччылар. Өссө маннык урут оҕо сылдьан хаайаччыбыччы. Илиигин маннык көрөн ба хас маннык төкүнүк таххарынан хас оҕо оноргун быһаараҕын иһин диэн барыта араас бар буолааччы дии. Аха, чэ салгыы баран иһиэххэ. Салгыы буллаҕына Сунтаар Күндэйдиттэн кулуубугар биир дойдулаахтара саха аатырбыт худуоһунньуга Тимофей Степанов оҥорон хаалларбыт уруһуйунан Ис алыба диэн куруһуок баар. Бу туһунан салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит устан ыыппыт сюжеттарын көрүөххэйиҥ. Үтүө күн үүммүтүнэн үгүрү-сүгүрү буолуохтун күлүмнэс күн уота күлүмүрдүүр күндэйбит сириттэн. Сахабыт норуотун биир уһулуччулаах уола, сахабыт саарына, норуодунай худуоһунньукпут, Күндэйбит сириттэн төрүттээх силистээх Тимофей Андреевич Степанов төрөөбүт нэһилиэгэр уруһуйдаан хаалларбыт уруһуйун кэрэхсээбэтэх киһи диэн суоҕа буолуо. Күндэйэ кулуубугар киирбит эрэ кэрэхсиир сэргиир уруһуйун кулууп иһинэн үлэлиир иис куруһуога 2019 сылтан саҕалаан сахалыы төрүт тигиинэн үстэн тахса метрэ усталаах, балтараа метрэ үрдүктээх гынан кыбытыы ньыматынан панно тигэн таһаарда. Куруһуок салайааччыта Сунтаар улууһун норуотун маастара уран тарбахтаах Августина Ивановна Евсеева. Иис куруһуога 2012 сылтан үлэлиир. Паннону күндэйбит уран тарбахтаах 14 далбар хотуттара тиктилэр. Хартыына хас уруһуйун сукуна матырыйаалга түһэрэн, өҥүн дьүөрэлээн, илиилэринэн тиктилэр. Онтон 2018 сыллаахха биһи улууспутугар Тимофей Степанов 75 сааһын юбилейдаабыппыт. Ол онно ыдьаммыт биһиги Тимофей Степанов кулуупка 73 сыллаахха практикалана кэлэ сылдьан уруһуйдаабыт паннота баар диэммит. Ону элбэх дьон көрүүтүгэр таһаараарыбыт бу кыбытык тигииннэн тигиэххэ диэммит былааннаабыппыт. Уонна ол былааммытын 19 сыл февралиттан чүөчэ буоламмыт түмсүүбүтүгэр бу ойууларынан бардын биир-биир үллэстэммит тиктибит диэннэр. Оны биһиги ванна кэннитигэр проекттарынан тыктаран тураммыт, бу контурдарын уруһуйдаан бараммыт. Онтон хатыынатын, хаппыскатын көрөн олороммут, биллэрэммит, оны киэп оҥостубуппут, уонна ол киэбинэн быһаммыт тиктибит. Биир-биир биир-биир үллэстэн тиктибит ойуулары, онон ойуулар бары. Ити курдук мини түмсүүбэр кэлбит чүөчэлэр олох бастаан инньэни даҕаны туппат этилэр. Онтон бу көрөргүт курдук бачча улахан үлэни эр санаабын этэбин. Ожолум доҕорум туллугум, улахым оди санаама доҕорум, баргын эн миэхэ мэлдьитин, Улаханнарга кыраға, Қанда кыырсар болумоқ, Умноди санама доғыруам, Баргын әнме хәмәл житин, Қапқара қарағын кустугун, Минәрә, минәрә биләбин. Умноди санама доғыруам, Баргын әнме хәмәл житин, Қапқара қарағын кустугун, Минәрә, минәрә биләбин, биләбин. Умноди санама доғыром, Баргын әнме хәмәл житин, Қапқара қарағым кустугун, Минәрә, минәрә биләбин. Әсі төгіл үтіе сарданан күнді көрәтшілер, беребітен салгыбыт. Себоттон суруйбуттар өймөкөңү өссө даганы каар түһэликтен хуруяллар эбит 3 градус тымны араската түһәри билемненер быһылаах былыттаах тен мана илчиттер эмекелеллер. 3 градус тымны ден халас эбитте. Билеген халлаан тургар киирек кади, ол кентен илчиттерге киирек бутанан суруян иһиң бет хотору кеминен биһиги түмүктүөхпүт саха сатаабатага суох сыһырыга киирекпит онон киһи майгытын тутатына көрөн быһаарагат то баһалыста суруйуң. Саха сирин күнү жылы кәтән 7 градус тымны, бүлі бөлі хулустаргар 5 градус сылас, үсте 2 градус сылас. Күнүһүн болуға, халаман дигер Жокуске корапытыгар сарсыар далта часка 10 градус тымны эте салгын баттаана. Сеп жол курдук Джон санааты үгүсебит манна суруян ихеллер үтүү күнүнен сусаннары көрөн үөрдүм агай. Отой маладьыс кысти, оруолун отой хөптөөхтүк толора хаджар. Мен үөрін көтөн хүрдээх, юмардаах, онтон жетигер келла хетеритин кеппитинен ардыгар киирээччи диэнеме ханааларын ителлер. Венера отой қаз да сылы быха киинеҕэ оонньообу курдук иннигер билигин да тиэхпин хөп. Инникигит хайдах туох олохтоох буолуохтаах кытын да кытта кэпсиэх кэпсиэхпин сөп диэбит. Ол эрэн кэпсээбэппин, кэпсээбиппин ааҕар бээҕит билбикке тордук диэн хорубуттар. Бол Индия тахтарына били киһин бэйбэтотун тардынар буллабатта. Салгы урияллар мин даже бир еттен ағаттан төрөн баран майгылары куһаан болар. Мин улахан әжийбин, убайбын кытта сатан аяқ атан кәпсәппәппин нар. Индия түгеннер эме келем хөбө. Оннук эме бар болун сөп. Жулус маладжыс, наха шөйдик түмүктәтиң неделягын, наха шөйдик үлеләтиң маладжыс. Тахчы биһи жулус пут бу неделяга хүрәхтән ите болла долгуян, долгуян, долгуян жа бәтин сөбүт үнне ди жулус. Мактал баргытыгар. Салгы ите бүтәһәгә аган кәбиһаган жулус. Аха, киһине бастан көрөт улахамсы кәбетер элеккере диэн билебин бирисе көрөтчү бит суруйар. Дураболорун НВК устата бирге болуп кутугар мактанабы жул сүрәхтән игинен агарда. Мактал баргытыгар өрөбүлгүт стилах болун. Үтө күнүнэн күндү көрәчилер бит, жа биһиги талааннаах дьоннору сырдатты, бу киэҥ эйгэҕэ таһаары саха сатаабата суох диэн биириибитин саҕалыыбыт. Бу күн бу күҥҥэ бу күҥҥэ тон биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыыларгытын күндү көрәчилер хаятыр даҕаны эһиги бу көстөр экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыыттахытына тон биһи үөрэ көтөппиттиэхпит. Уонна тон билигин бу күн биһиги куукула оҥоруутун туһунан, уруһуйдааһын таҥаска уруһуйдааһын туһунан тон сиһилии кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар билигин Айталина Хлопкова бар. Үтө күннен Айталина. Жа талааннаах киһини булан ыламмын бүгүн үөрүү көтүү бөҕөтө буоллум. Тоҕо диэтэр бу хас бидди киһи манна тон эмиэ интирихиргиирэ буолуо дии саныыбын сөп. Бу куукула оҥоруутун хас бидди бу таҥаһын көрүҥ доҕоттор бу таҥаһа барыта оҕуруо хас бидди бу туга бэргэһэтэ маны бартын оттон ымпыкча ымпыктаан чыппыктаан оҥорор эмиэ бэйэтэ үлэлэрдээх үлэлээх уонна оттон бириэмэни эрэйэр буоллаа дии. Айталина оттон эйиттэн саҕалыахха бу дьэ эн хаһааҥҥыттан бу айар элгэ эйгэҕэ кэлбиккини хаһааҥҥыттан бу куукула оҥорор буолбуккуну уонна оттон ханна үөрэммиккини манна. Мин буоллаҕына туохтаахпын оҕордахпиттен мин ийэм буоллаҕына народ маастара. Елизавета Константиновна Сафарниева. Кини буоллаҕына мин уйам тухары диэххэ дылы. Оҕо холугар кини наар иистэнэн таххарте. Ичэ костюмерынан билэрте. Ол иһин наар костюм тигэрите. Ол иһин оҕордахпиттен иһин иистэҥҥэ сыстыгаспын диэх Олох хааңар бар диэби курдукта чоҥна. Курдуга, аха. Ийэҥ үүтүнэн кытта бериллибит буоттон талаан болар буллаҕа дьи. Дьэ ханна үөрэмиккини? Мин бастакы үөрэҕим колледж, ой, Якутский художественное училище имени Романова. Бүтербитим. Модельер отделениетын Августина Филиппова үөрэммитим бэйдигер. Түөт сыл. Олата эн дизайнер, модельер иделээх буллаан дьи. Да. Дьэ бастаан бу куукула оҥорорго оҥорортонтон хаҕалыахха хайдах төһө өр бу маннык куукуланы оҥоруохха сөбүй, онна туохтан саҕалыахха сөбүй, төһө ыараханный бу маннык куукула оҥорор? Куукула оҥорор ото главное иэйии уонна баҕа наада буллаҕа дии. Если баҕалаах киһи хантан баҕар информация булан холуур билиҥҥи үйэҕэ Ютубка да көрөйөн диэби курдук хайдах оҥорор үөрэниэххэ. Мин бу бастакы куукулабын холуур Ютубтан көрөн мин үөрэммитим. Бу буоллаҕына Каролина Петровна диэн наһаа үчүгэй кукольница бар биһиэхэ. Кини буоллаҕына кукулалары оҥорорго үөрэтэр. Кини буолла конкурс туохтаабыта объявляйдаабыта, онно буоллаҕына типа сказочный именно образтаах булуохтаах. Ол иһин бу Саревна Левит кэммин холуур ким самый красивый ким Саревна Левит. Ол иһин Саревна Левит оҥорорго тухтаабыт. Нуучча остуоруйатын геройа болор буллаҕа дии. Көрүҥ эрэ бу доҕоттор. Кэннин көрүҥ бу таҥаһын. Хас бидди оҕуруотун бу ыйааһыннаах баҕайы уонна. Ыйааһыннаах баҕайы. Ис өттө дьэ бу эмиэ көрдөххө то атаҕа игин бу бар. Көрүҥ эрэ бу. Бар, бар полностью. Өссө бачыыҥкалаах, түүппүлэлээх бу. Тый, наһаа үчүгэй дии. Бу аан бастакы үлэҥ буолар дии? Аан бастакы үлэм, аха. Бу кукуланы именно Ютубтан көрөммүн оҥорбутум. Так что баҕалаахтар, ну, именно Баҕарар киһи хантан баҕарар информациялан бэйэтэ көрөн үөрэниэн сөп эбитчи. Бу төһөр буолан баран бу кукула дьэ таххан кэллэй? Төһө бириэмэни эрэйэр эбитий? Кукула бэйэтэ холобура оҥороххо неделеннен, 10 күннен оҥороххо. Онтон именно бу таҥаһын тигэргэ үөлэхпай. Мен холор бу кукула, бу кукуланы уонна именно бу кукуланы ыйтан ордук таҥастарын эри тигэргэ барбыта. Илииннен оҕоронан тигэр буолан. Оннук э. Бу холобура бу восточный крахавсаны көрүҥ эрэ. Бу таҥаһын эмиэ. Бу барыта илииннен тигии. Бат бу туох вышивка ме вышивка. Олох киһи кыжык хөҕөр талаана буолар. Эбит уонна бу илин кэбиһэр эмиэ оҥорор эбиккин дии. Бу маннык киэргэллэри, сахалыы киэргэллэри. Бу техникаты нигин холобура эн миэ хантан эрэ үөрэммитиҥ да? Мин туох даҕаны ханнык да техниканы холобур айбатах буоллаҕым дии. Бар техниканы барыта бар техниканы киһи туттун бэйэтигэр солоҕор туттан. А так бу именно били яхуга үөрэммит буоламмын ол кэнтэн институтка үөрэммитим исига правда бүтэрбит. Ол ону иһин бүтэрбит буоламмын миэхэ айарга үөрэппиттэрэ. Олор учуталлар хаста халыба уонтан да халыба айарга үөрэппиттэрэ. Ол иһин холуур бэм айан таһааран, уруһуйдаан, эрдэттэн эскиз оҥорон. Ханнык баҕар үлэҕэ что бу илин кэбиһэргэ даҕаны куукулаҕа даҕаны аан бастаан эскиз оҥоруохха наада. Кумааҕыга. Дьэ билигин Айталина үлэлэрин көрүөхпүт, хаартыскаҕа араас куукулалары барытын оҥорон дьэ киһи дьон сэҥээриитин ылан киэҥ эйгэҕэ биллэр буллаан дии. Холобура бу кыыстаах уол даҕаны киһи көрөн мин бэҕэһээ сөхпүтүм аҕай. Ити парнай куукулалары оҥорор төһө ыараханый? Парнай куукула парнай онтон син биир син биир буолар. Эн хайдах эрэ бу ким эрэ обраһын көрөҥҥүн дуу, эбэтэр хантан эрэ ким эрэ түһэрэн ылаҕын дуу бу куукулаларга дьиҥнээх обраһы эбэтэр бэйэҥ өйгөр көтөн кэлэр дуу? Өйгөр өйгөр именно холур даже өйгөр маннык мин образ айабын. Төбөбөр уже бар булла. Бу маннык оҥоруом диэн. Онтон хаамай бүтэһигэр оҥорон истэҕин аайы тахсан иһэр. Атын тахсан иһэр. Именно мин бу первоначально маннык оҥоруом диэбитин син бир 100% хаһан даҕаны хайдах даҕаны оннук тахсыбат. Уларыйан тэлэрийэн. Уларыйан тэлэрийэн аны сыры аайы именно настроениеҕыттан дуу хайдах дуу или ол заказтыыр киһи дуу маннык тахсан иһэр тахсан иһэр бэйэтэ оны бүтэһигэр уже образ создается буоллаа дии. Итог. Поэтому итог хаһан даҕаны бу маннык именно буолуо диэн хаһан даҕаны этэр кыаҕым суох. Дьиэ. Онтон холобура бу хакаастыыллар дуу эбэтэр эн бэйэҕэр оҥороҕун дуу? Мин булаҕына бу именно бу түөрт куукуланы быыстапкаларга кыттыбарга оҥорбутум. А так заказка, аха. Заказка, заказтаатахтарына. Бу эмиэ яһыннаах баҕайы. Дьэ, бу ким буоларый? Биһиэхэ. Бу буоллаҕына тохсунньу ый. Ээ, тохсунньу ый обраһа дии. Эмиэ Каролина Петровна конкурсунан кини тэрийиитинэн ыйдар оҥорбуппут. Киниэхэ буоллаҕына мастер-класска сылдьыбытым. Ким баҕалаахтар киниэхэ бараҥыт мастер-класска үөрэнэхтэр. Наһаа үчүгэйдик маннык үөрэтэн киһи холор интернеттан бэйэҥ бу туохтаатаххына син биир сылыһан алҕаһын элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин өр баҕайы да ходишь. Онтон мастер-класска сырыттаххына сразу холобур эйиэхэ баннык ыйан кэрдэн биэрэллэр. Маны маннык оҥороҕун, маны маннык оҥороҕун диэн. Сөптөөх техниканы оҥорон биэрэллэр дии. Ол иһин лучше ким именно дьарыктаныан баҕарар биирдэ мастер-класска сылдьыбыт олус ордук дии саныыбын. Бу көрүҥ эрэ доҕоттору сүбэлгэһэтэ уһуллар. Бу барыта дьиҥнээх курдук бу дьиҥнээх курдук дьэ көрүҥ ээ. Бу бу баттаҕа тугуй? Баттаҕа натуральный коза. Да. Кыл киэнэ киһиэнэ. Кыл киэнэ, кыл киэнэ үчүгэй. Дьэ бу көрүҥ бу дьиҥнээх курдук олох хирэйэ хараҕа кытта тыыннаах киһи курдук сөп. Онно ити кыраһаабыссаны көрүөххэ. Саха дьэ саха кыыһа куукула обраһыгар. Туйаарма ко диэн. Туйаарма ко. Ты наһаа үчүгэй. Бу эмиэ барыта оҕуруо, оҕуруонан тиһиллибит бу үтүлүгэр да кылах баҕайы. Бэргэһэтин устабын да? Баттаҕа ыһыллан. Бу баттахтаах эбит эмиэ сөп. Үчүгэй. Дьэ, көрөөччүлэрбит ыйытыы бөҕө биэрбиттэр, бу куукуланы хакааска ылар дуо, илин кэбиһэри хакааска ылар дуо диэбиттэр. Билигин бу бу ыйга закаһым элбэх бай. Именно ноябрь, декабрь, ол кэнниттэн ахиил саҥа дьылтан, саҥа ыйтан январьтан ылыахпын Уну тон холобура хакааска үлэлиир төһө ыараханый? Киһи баҕатын учуоттуур төһө ыараханый? Вот именно заказка холур биһи курдук творческий киһиэхэ диэх Холур биһи бэйэбит баҕарбытынан полностью айан таһааран баран дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөр быдан ордук. Чем заказка гыннаххына заказка иһин бир хаччы төлүүр киһи естественно ирдиир буоллаа дии. Баҕатын холбур этэр, требуйдуур. Ол оннукка киһи холбур сабыллан хаалан өп. Ол иһин наһаа өр тигиллэр, наһаа өр короче эрийдэх байды. Онто холобура иэйии мин хайдах киирэри бу хаартыскаҕа көрдөхпүтүнэ суумка игин оҥорор эбиккин диэ. Иэйии хайдах киирэри эйиэхэ ханнык түгэҥҥэ киирэри? Ким вот любой кемге хорор тугарына красивый көрүнне холор. Даже Инстаграмга көрдüm атын мастердары көрөбүн холор постоянно үлелерин. Оны көрөн баран хандыгара бир холор кыркый даганы брошканы да көрдөх хане. Ой, кие кыжык манда коңгорон хөбөп тиген тема. Оны ол онтон уже аян тахаран, улатыннаран элбетен. Мин баста бу илинке бери көрөк кайнары. Бу Булинке бер бу боллагана олимпияга оңор хатана заказ-шатым үчөө бай кини. Меха оңоргон доден иппыдыр сөблешпитим кенттен. Холор тугуда ыйппаха, тере буйдаабаха, ыйппаха күнайы. Ол иһин киһи онук кымматахтарына, ыкпатахтарына деп. Исиһиттен үчөө байдык тахсан келер. Сеп. Олус үчүгэй жа бүгүн биһиги тон норокка туханнаах биэри болар саха сатаабата суохтен күндү көрөөчүлөр бит онон бүгүн Ангелинаттан тухалаах сибени хаятыр даҕаныттан ылабыт жа туу гынабыт Ангелина. Ол аха таңас каруһудаан көрдөрүөхтээхпит же же жиэҕэ бу баар условияҕа бэтте хаҕачы кухатыахха. Аха манну хайахпытсы. Аха жиэҕэ баар то жиэҕэ ба олорон эрэ бу холобура уһун кыһын хыпту тугу гынабыны диэн толкуйдуур киһиэхэ бу холобура аха холобура тугунан жарытынан сөбүн мие бу сүбэни туханың сеп. Жа онну биһиэхэ туох нааданы? Туох нааданы бу краскалар ди? Аха, мигиттен болана нар ити сумканы уруйдурга инди ыйталлар. Ани хайда уруйду буту, хайда уруйдаатын, хаттан краска ыллың ден тема. Холур жоңго наха интерьерге. Бу маннык акриловая краска именно по ткани. Любой канцелярской магазиннарга балы. Ол онтан лыхатын именно по ткани надо. Холур таңас уруйдур болахытна. Бу манна любой бияха у надо, разбавляйдыр. Он именно синтетической кисти надо. Синтетическая кисть, Ага, именно синтетика. Белка и натуральная болбаха, именно синтетика надо. Би көрәчиләр бит не ити бага бербиттер, же бу кукланы интерьерге биттер. Кукланы тух материалтан оңорор идея биттер. Идитин, бу хирейин, атагын. Это была полимерная глина, не? Ага. Бухарулар, оққа бухарулар. Специальный оқтуллага да? Специальный, ага. Ол эми биһи камагаһыннарга элбэх атыланар, араас көрүҥнэрэ. Сыналаах та бар, чэпчэки да сыналаах бар. Бу формага түһэртүү эбэтэр Эти боллагана илиибитинен сыбаан уорун таһаарыт. Ото били восковой түмэллерин баалар де. Онун ону хамай гыныр болу да? Воск тен олох атын. Олох атын болар да? Сөп, сөп. Сөп, чеблин үлөбүтер кирехта бу. Таңаспытыгар жа мин холобура сумка оҥостуохпун баҕарабын сөп. Онно миэхэ бу оһуору хача хантан баҕар ылыахпын сөп буллаа дии. Били сурунаалтан түһэрин ылыахпын сөп. Эбэтэр анаан минэн оһуорга анаммыт били кинигэлэр иин бааллар дии. Мандар уустар, мандар уус иин кинигэтэ. Онтон ылыахпын сөп буллаа дьэ. Онтон ылыахата билигин холуур доктор да атыланалар дии бу маннык. Формалар. Трафареттер. Трафареттер. Эбитер бәгат илигитинен холор бу обычный иликтен, илинден оңолу трафарет. А4 көрүгүдөн баран скотч сыгырат. Скотч сыгыран баран кыптыгынан кырыян кебегат. Сөп, сөп. Ол онтон биле аккуратный болор, бу мандык буран бараммыт, маган гелевей ручканнан. Түһәрен ылабыттан аска бастыган. Бу манна гелевей ручкалаахпыт. Мана мин түһәрен көрөм эрэ. Обычный маган гелевей ручка. Бу холобра манны кылан бараммын. Уруһуйун түһэрэр буллаам дии. Маннык. Онтон холобра бу замышы матын өңнөөх буллагана, эме түһэр түһэр да. Любой, ага, сырдык холор кырдык таңас боллагана, борстой харында сордук. Именно харыңа таңаска бу гелевый ручка үчүөйө бит. Мин бэм ми хотуртаага да билбитим ону. Энники эме хайдах тугунан уруһуйдууллар иден ха. Согор этиңге. Бу гелевый ручка ологордук бит таңаска. Маған өңнөөх. Оны кэнники баран каалар. Руһуйдаатакка баран каалар да. Сөп. Ондан Ангелина, эн же кергенин туһунан кырытык сэһэргээрэ. Мин боллагана бэйэм кэбэйтен түрүттээхпит. Агам Сафарниев Николай Петрович кэбэйи тыытыттан сылдьар, тыйатыттан. Ийэм була кэбэйи сиигиниттен. Онтон ыал буолан таптаһан, көрсөн, кэбэйигэ көһөн тиийэн, кэбэйи кэбэйитигэр тиийэн. Биэни биэс оҕол бир көтөрөөбүттэр биэспит, биир улахан убайдаахпын. Онна үс балтылаахпын. Улахан кыс буолабын. Онтон талаан диэбиккалы бу талаан барыгытыгар бэриллибит да. Эбитер. Бэриллибит диэхэ хөп тоҕо дитер биин убайым үчүө байдык иханар, уханар. Уханар. Ити диваннары, мебеллери оҥорор, уруһуйдуур. Диэххэ балтыларым иистэнэллэр. Ити билэр курдук Ангелина. Ангелина, билэбит. Боровскалары деген дьарыктанар. Биир балтым точечный маннык туохтары роспись оҥорор. Мотя диэн иккис балтым. Ньургуяна эмиэ бээлигэр холуур иистэнэр. Так что бээлэрэ атын идэлээхтэр эрээри иһин биир барыларыгар баар диэххэ. Иһин биир бэриллибит дии. Сөп. Онтон холобура бу эн араас өрүтү бартын араас тылаан бартын хайаабыт хайыннарбыт эбиккинчи холобура бу таҥаска уруһуйдааһын даҕаны куукула оҥоруутугар даҕаны ханнык эйиэхэ ордук сөптөөҕүй уонна ханныгы ордук ордук эн сөбүлүүгүнүй бэйэҥ? Миэхэ барыта үчүгэй. Оҕуруонан тиһиини дуу, куукула оҥоруутун дуу, эбэтэр бу таҥаска уруһуйдааһыны дуу? Миэхэ ула хайдах иэйиим кэлэртэн дии. Хороҕор буоллаҕына, наһаа өйдүү истэндэххэ киһи сылайан хаалар. Ол иһин уже уларытан бу маннык уруһуйга көһөбүн. Сөп. Уруһуйга көһөн били улахан бай проекторы өр баайы оҥордоххуна. Эми сылайан хаалаҕын ол иһин кыракый брошка түргэн хоҕустук тигиллэргэ. Сөп. Ол иһин барыта үчүгэй. Дьэ буттан туохха түһэрдибит, таҥаспытыгар түһэрдибит, биир өттүгэр түһэрбэккэбитчи, чэ буоллун. Онно ханнык дьэ красканан краскалыбытый? Ханнык өҥү талаҕаный? Тэ бу маны хайыахха дии бу көмүс кыһыл көмүс өҥү ылыахха. Ой, хатан бүтэбит. Бу маннык. Онна кисте наада дии. Кисте наада, маны кыратык угу умчатабыт. Аһары убаҕаскын ханна таҥасканнык арсикайсыкынан хаалар. Ээ, сөп. Ол иһин арый көрөн. Хойуу Бу манна сотон көрөр. Хойуу хоҕустук. Холобура, хим биир тугу эрэ дьарыктаныан баҕарар дии киһи. Ону туохтан саҕалыан сөбүй? Холобура, манны краск таҥастан краскаттан иин хаҕалыан хөпчи. Билигин таҥас краската чэпчэки яһаныыбын холобура именно маннык. Потому что краска атыланар, трафареттар атыланаллар. Бу манна хайдах туттарга инструкцияда барыта толору сурулла сылдьар. Холор манна лишний туохтанаат туох. Самое главное оҥорон бүттэххитинэ, бу олох бүтте дьаһанаатаххытына үтүктүөх ханааттаҥа. Очоҕуна биирдэ бу манна кытсыстан. Ээ, үтүктүүбүт дии онтон. Таҥас үдүтүөр таҥас ууран баран үтүктүүбүт. Сөп. Очоҕуна дьэ кини хатан хаалар диэн. Очоҕуна кини уже окончательно сыстар. Ол кэнниттэн даже стиральный машинаҕа сууйуохха сөп. Ээ, барбат диэ очоҕуна. Барбат, аха. Ол иһин олох үчүгэй дьаһаныбын бу. Холор мин аан бастаан бу красканы бэйэбэр аһан бараммын туохтары ханаабытым. Бу костюмнары тикпитим ийэбин кытта. Маннык 5 костюм наһаа баттахтаах. Бу полностью расписанные вон акриловыми красками. Олох барыта. Полностью. Бу маны хастадаҕан стиральныйга холур суттарын олох тохто болбат. Тохто болбат да, баран хаалбат краската. Баран хаалбат, аха. Онон олус үчүгэй краска диһаны. Киһи холобура ханнык баҕарар киһи ылан оҥостуон сөп буоллаа дии. Футболкаҕа эн ханнык баар таҥаска бассар да? Ханнык баар таҥаска бассар. Сөп. Футболкаҕа Футболка хыбы таҥаска особенно үчүгэй. Синтетикаҕа даҕаны в принципе үчүгдүк сыстара. Онтон республика үрдүнэн бу куукула оҥорор дьон төһө элбэҕий? Бу маннык куукуланы. Уопсайынан группаларга хас эбити бу 2-3тэн таҕыстылар буолуо. А так улахан маастардар олох үчүгдүк дии Андросов. Сөп, сөп. Дьэ бу билигин аа-дьуо биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Ол кэнниттэн бэйэм манна аргыый наллаан олороммун өссө уруһуйбун чиҥэтиэҕим, өссө тупсарыаҕым диэххэ. Ол курдук оттон Ангелина эйиэхэ махтал, бу үчүгэй баайдык биһиэхэ сүбэлээбиккэр уонна уонна өссө бэйэҥ тугу баҕараҕыный бу дьоҥҥо-сэргэҕэ баар билэр дьоҥҥор эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Туох диэхпин айын тутуҥ диэхпин сөп. Бу киһи киһи настроениетын даже киһини эмтиир диэххэ сөп дии. Киһи олорон эрэ маннык чуобайдык айаан, уруһуйдаан, уоскуйаан. Ол иһин киһи доруобуйатыгар олор үчүгэйэр аҕалар киһи настроениетын көтөҕөр. Онон баргытыгар айымньылаах буолун. Оттон мастер-класс ыытар дуо диэн ыйыппыттар аҕай. Мастер-класс аха ыытааччыбын. Бу билигин пандемиянан тохтоон турабын. Кутталлаах оҕус. Ари Тухпут оскуйдагана, үөрүбүт астагана мастер-класстары оҥорору саҕалыаҕым уже. Ордук кимнээх үөрэнэллэрий манна оҕолор дуу эбэлэр? Миэхэ улахан дьоннор үөрэнэллэр. Кыдьык наһаа үчүгэй бу уруһуйду киһи уруһуйду уруһуйду олоруох курдук те хаҥам кытта бүтэн хаалла. Манна бэйэм дьэ уоскуйан киһи бэйэтин ханаатын кытта бииргэ буолар буоларга наһаа үчүгэй эбит. Сөп. Билигин манна мин дьэнньэкэ олорон хаалан хаалыһыкпын, онон куклаларбытын өссө төгүл көрүөххэ уонна билигин бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыппыттар аҕай. Бу оҕуруота иһин тиһиллэрэ төһө ыараханый диэбиттэр. Оҕуруота та хайдах иийин баран уже холбоон таҥаһын бартын. Көрүҥ эрэ бу өссө бэйэтэ эмиэ илин туохтаах эбит, киэргэллээх эбит сеп. Уну кыламаннаах өссө кини уппуһун кыһылаах баҕайы. Онтон бу маннык куклалары бу холобура дойду да үрдүнэн, аан дойду да үрдүнэн төһө элбэх киһи оҥорорун кэтиигини холобура кимнээх бааллары бу биллэр маастардар. Сыл аайы кукла оҥорооччулар, холобура бу маннык илииннэн оҥорооччулар элбээн иһэллэр диэххэ. Билигин холобура наһаа доступный мастер-класстар эҥин элбэхтэр буоллаайы. Ол иһин дьон оҥороро элбээн иһэр сылтан сыл аайы. Ону именно орохтор как для себя делают холор буоллаайы. Подарокка да оҥороллор. Ол онтон сайдан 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 уже бэйэлэрэ мастер буолан тахаллар. Киһи ааҕан сипэ булай. Мастердар. Бастаан оҥорор киһиэхэ төһө ыараханый диэн ыйыппыттар. Бастаан оҥорор киһиэхэ баҕалаах буоллаҕына оҥорор буоллаайы. Бастаан хаһан баҕар ыарахан. Мин буоллаҕына хаһан бастакы оҥорбут сирэйбин булбутум ойуна хастара. Киһи киһиэхэ көрдөрөн бо көрдөрбөт. Ол иһин бастаан постоянно дьарыктаныхын, постоянно уруһуйдуохха наада. Онон сатаабат да киһи хатыыр буолар бул. Ото бу сувенирный куклалар диэн буллаа дии? Бу сувенирный, аха. Онтон оонньуур куклаларын оҥороллор ду холобура? Бу билигин буоллаҕына таҥас куклаҕа күйөхпүн баарым. Ити оҕо да оонньуон сөп холобура. Ол оннук таҥас кукланы холобура эмиэ же бу акрилынан. Тильда дииллэр быһылаахчы оннугу? Тильда, ох, тканевые именно, текстильные куклы диэн аатырар. Они тоже интерьерные, бу холобур интерьерные куклы. Просто мяне красота, красота турар булда ди. Игровой булбадах. Тоҕо диэтэр полимерный глинаны. Ол сиргэ охторон даққайын Ажынан хаалан сөптө. Тарбахтарайын. Полимер материал биһиэхэ Дьокуускайга атыланар ду? Атыланар аха. Биһиэхэ маҕаһыыннарга элбэтэр. Хобби маҕаһыыннаргар атыланаллар. Так что бағалаахтар болуп Сөп. Онна Айталина эн холобура инники планың тугуй? Ити куклам урохпун баҕарабын диэтиҥ, таҥастан онно тугу бороболыаххын баҕараҕыный? Үөрэнэх баҕам элбэххэ үөрэнемин кыах баара олар. Элбэх тиэсэ. Миэхэ ухулур үөрэнер мин бағалым бағам барта өттүтэ барта искусство өттүтэ холобур. Бу уруһуйдуурга үөрэнехпин баарым. Мин уруһуйдуубун эрээр холобура тохтохой. Постоянно киһи именно дьарыктанар буолуохтаах дии. Дьарыктаах буолуохтаах. Художникпун диир буоллаҕына ол та киһи күн аайы уруһуйдуохтаах дии курдук. Если манык барган кэпстэххине өр баҕай киһи илиитэ уже барбат буолан хаалар. Ол эбэтэр эн сүбэҥ диэн бу өрүү быраҕан кэбиспэккэ, мин биир кыра-кыралаан дьарыктанан иһиэххэ наада диигин дии. Быраҕан кэспэххэ дьарыктанан иһиэххэ наада. Потому что киһи илиитэ иһин биир умнан кэбиэр. Ото быыстапкалар игин төһө буолалларый бу республикабытыгар? Выставка, выставка бөҕө буолар дигинен. Особенно эти ДК Кулаковского. Элбэх выставкалар буолаллар дии. Саас, күһүн, пом. Ол онну кытта хотун хөп. Оо, жакы-жак олох маны киһи уруһуйдуу уруһуйдуу олоруох курдук. Киһи ылларар эни. Аха, ылларар эбитэ. Маннык салгыы өссө даҕаны уруһуйдаан түмүктүөҕүм. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит эмиэ бу курдук талааннаах эбит буоллаххытына, дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиги талааҥҥытын, үлэҕитин көрдөрүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына, утренвк саха собакamail.ru диэн по электронный почтабытыгар эһиги сайаапка ыытаҥҥыт, биһиэхэ тахсыаххытын сөп, биһиги хайаан даҕаны эһиэхэ хайаан даҕаны эһиэхэ то сибээскэ тахсыахпыт уонна устуохпут, эһиэхэ тиийэммит сырдатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онон күндү көрөөччүлэр толлумаҥ, кыбыстымаҥ. Кыбыстымаҥ, биһиэхэ сибээскэ тахсыҥ. Онон Айталина курдук бу талааннарын сайыннарыан баҕарар дьоҥҥо эһиэхэ эмиэ бу талааҥҥытын ыһыктыбакка, түгэни мүччү туппакка, дьэ кэмит кэмигэр бу устар кыһыммыт уһун баҕайы дии. Ол кэмҥэ оттон бэйэҕит туохха талааннаах эбиппиний диэн боруобаланан көрөҥҥүт биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ бииргэ буолаҥҥыт талааҥҥытын сайыннарыҥ, арыйыҥ диэн ыҥырабыт. Айталина эйиэхэ махтал, өссө даҕаны.